Beudôh ureueng inong geurah ija teuleukom gadée bak mon inan na taloe teungku gadée inan. Beudôh lakoe poh 3 malam barô geuwoe lagée eu-eu bola di keudée. Poh 3 malam geuwoe geupeudong honda ikeue geujak u likot bak mon teungku. Kareuna tanyoe gasien bacut mon di likot. Jak rah teuk aki, meunan keuneuk rah aki sampoe rumoh bak lheueh ureueng meulinggai. Nek mah meulinggai. Ka tuha nek mah nyan. Umu geuh 80 leubeh meulinggai. Teungoh geucrông ie lé lakoe, blom geutiek tima, roh geujeungeuk keunan, ban geujeungeuk keunan, rupanya ipot angén, meugok-gok ija teuleukom, ija teuleukom. Hi, nyan di lakoe teungku tima-tima lam mon, silop-silop meurado tinggai. Ateueh pageue lewat, honda neugunci, hana neugunci, tageutuho geuplueng. Sampoe hana geuwoe malam nyan. Singoh ka beungoh poh 8 geuwoe lakoe, geutanyong lé peurumoh, "Hana jak beuklam honda, honda hana neugunci." Geutôi lakoe, "Han jak na, keu han jak." Kan peujeuet mai droeneuh, ho neujak lheueh neuwoe honda-honda neupeuduek hana neugunci bak honda hana neucok. Silap seupôt silap bak mon. Silap lom. Ma peujeuet droeneuh ilée, peue peujeuet mai. Wak mah geuwoe beuklam. Sampéng lom geujak dang inan. Beureutoh pageue kugrob. Iwak mah idéh kan geuseumayang cit teungoh geuincok lé malaikat. Oh, teukeudi na geuseumayang teungoh lalée ngon nikmat, pajan geuwoe ma wak mah, tapi peudalée keu wak mah sampoe rumoh nujoe. Peugah lakoe, sampéng kée na geudong, pap ku, geujeulaih kalon. Keu lalée ka, engkang kan droeneuh, ai cit putéh-putéh bak sagoe mon. Geuseuôt lé peurumoh, ija teuleukom lôn hana kuku, na keuh. Ha, ya kan? Meunyoe keu putéh cit kayée. Saban sabe hana pri-pri, geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan kepada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid atau ulama-ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin beserta ulama-ulama mutaakhirin dan ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh gurée-gurée banbandum, teungku-teungku, abu, abun, walid, ayah, abi, abati, abiya, sebagai pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan balée-balée beuet. Yang mulia dan yang terhormat kepada Teungku Imum Syik Masjid nyoe dan imum-imum dusun beserta imam rawatibnya. Yang mulia dan yang terhormat kepada Bapak Geuchik beserta perangkat desanya, kepada ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudinya, yang mulia dan yang terhormat panitia dakwah beserta seluruh anggotanya, yang mulia dan yang terhormat kepada imum mukim, yang mulia dan yang terhormat kepada unsur muspika meunyoe na hadir, yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh caleg-caleg, yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh hadirin wal hadirat, yang terakhir kepada teungku protokol nyang ka geuhôi inan ulôn tuan. Hadirin yang berbahagia, malam nyoe geutanyoe sebagaimana geusampaikan lé panitia bunoe adalah dalam rangka taseumarakkan atau dalam rangka tapeurayeuk, yaitu Isra dan Mi'raj, mengenang peristiwa Isra dan Mi'raj Nabi geutanyoe, berangkat Nabi geutanyoe dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa, menembus angkasa luar sampai ke Sidratul Muntaha, sehingga ke mustawa dan meureumpok dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya, nan deungoe lé? Aneuk miet peubuet keunan ateueh nyan. Ka treun nyak? Bau aneuk miet. Droeneuh mi nyang na neuba aneuk miet neupeuseungab, aneuk droe maséng-maséng neucok neupeuseungab, nyang seungab ngon dot neubi dot, nyang seungab ngon dik neubi dik, nyang watée neubi dot neubi dik han item seungab neucok neugiduek. Ha? Pane maté. Manok saboh-saboh umpung igiduek aneuk hana maté. Ha, nyang meunyoe teungoh karu that nyoe hana teupeue peugah. Ha, ipat likot cit teungoh main karate tu. Lagée pasukan teroris. Kai lé. Jadi malam nyoe, geutanyoe walaupun dalam suasana panas, su'um. Ah, ci neueu su'um nyoe, su'um dua goe su'um, meutamah su'um. Ah, su'um ngon partai sigoe rôn, su'um ngon keuadaan sigoe rôn. Ah, neueu nyang duek-duek luwa payah pôt droe meulayeue. Ah, nyang i luwa payah pôt droe, pulo nyang i dalam. Nah, maka hadirin yang berbahagia, nyoe cit dalam keadaan su'um, ya kan? Ah, nyang peureulée peugah beuôk, nyoe keu masalah ukeue nyoe. Nyoe malam nyoe hana peugah politik nyoe, bék salah. Ah, nyoe hana peugah soe tapiléh ukeue, nyoe hana peugah-peugah. Ah, han tajeuet peugah. Watée brat tapeugah han teumeung woe. Ah. Teuma meunyoe jeuet peugah beuôk sagai keu suasana ukeue nyoe nyang bék tamupaki. Ha, sebab tanyoe na seurangan-seurangan nyang luar biasa. Nyoe teungoh inoe hai ka seurangan na nyang teuk watée uroe piléh seurangan fajar ikheun. Ha, seurangan teungoh malam, ibeudôh jak bagi péng. Nyoe ka mulai cit nyoe. Empat-empat teumpat, na nyang ka ibagi-bagi péng, nyang ka ijok péng, laju ipeukab bak gamba, bék tuwoe. Ha, kan? Ha, na nyang 50, na nyang 100, macam-macam lah. Ha, nyang lôn keumeung peugah, bék gara-gara péng nyan tameuputôh-putôh syedara. Bék gara-gara péng tamupaki. Bék gara-gara péng tameuputôh-putôh agama, sampai tameucre-cre ngon agama. Nyoe cit peungaroh péng paleng hebat dalam keuhidupan. Gara-gara péng ureueng inong geutinggai lakoe. Gara-gara péng lakoe tinggai peurumoh. Gara-gara péng aneuk putôh ngon ayah. Gara-gara péng syedara ngon syedara tameuputôh-putôh. Saboh ceurita lôn keumeung peugah, ci neueu peungaroh harta nyoe beuôk nyoe, nyoe eunteuk keu ukeue tanyoe bék sampai lagée nyan keujadian. Bék eunteuk meunoe, nyoe teungku kadang geupeugah toh geuyue piléh, hana peugah yue piléh malam nyoe, toh nyang neupiléh, neupiléh. Tapi nyang bék neumeuputôh-putôh syedara. Saboh ceurita singkat. Masa Nabi Musa, nan deungoe mi? Di masa Nabi Musa, ka trok kipah angén. Hana eu gob ban tapeugah mantong trok laju. Bak meunan. Di masa Nabi Musa trok sidroe ureueng. Trok sidroe ureueng aneuk miet muda ijak bak Nabi Musa. Ikheun bak Nabi Musa lé aneuk muda nyan, "Musa, nyoe pat, neutem meungon ngon lôn." Aneuk muda nyan ipakat meungon ngon Nabi Musa. "Neutem meungon ngon lôn?" Geujaweueb lé Nabi Musa, "Ikah ka tem meungon ngon lôn?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Lôn, lôn jak keunoe Musa, cit lôn jak meungon ngon droeneuh." Geujaweueb lé Nabi Musa, "Meunyoe kah ka katem meungon ngon lôn, lôn leubeh-leubeh lom lôn tem meungon ngon kah. Tapi deungon syarat," kheun Nabi Musa. Itanyong lé aneuk muda nyan, "Peue syarat Musa?" Geujaweueb lé Nabi Musa, "Syarat jih ho nyang lôn jak kajak." Meunyoe kangen ka taseutôt ho nyang ijak kan? Ha, meunyoe ka tameungon keumudian biasa. Meunyoe kangen ka cinta, ikheun lé awak Malaysia kan? Nan teumpat Malaysia. Lewat Telaga Tujoh blah nan. Ikheun lé awak Malaysia, "Demi cintaku padamu, Ke mana pun aku ikut denganmu. Kana ikheun lagu jameun. Ha. Meunyoe ka cinta, ho nyang ijak tajak. Kheun Nabi Musa, "Ikah meunyoe ka kameungon ngon lôn, ho nyang lôn jak lôn kajak." Oh, jeuet Nabi, jeuet Musa. Meunyoe jeuet buyak teuk. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Ma ho tajak?" "Hai, ho nyang lôn jak." Beudôh jak aneuk muda nyan ngon Nabi Musa. Watée beudôh jak, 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 jak ngon Nabi Musa, rupanya meunyoe bahasa geutanyoe ka poh 11 uroe. Watée ka poh 11 uroe, beudôh Nabi Musa geubloe ruti lhée boh. Ruti Arab. Ruti Arab nyan raya-raya jih. Aci neutanyong bak Teungku Haji nyang ka lheueh jak u Arab. Nyan ruti Arab, ruti tanyoe taboh nan ruti bantai, enteuk taeu meukeue bantai hanjeuet. Kheun sagai. Tapi ruti Arab, ku ruti u kan, ruti u Arab. Ah, no Teungku. Ah, singkée panyang. Meunyoe tapeuduek bak aki, pah teuôt. Ubé raya ruti nyan. Meunyoe tapajoh Teungku nyoe teungoh su-uem, taboh susu, tapajoh mangat nyang ba ruti Arab. Teupông sang teupông gandom ipeugét. Watée ka leupie kreueh ruti nyan. Watée ka kreueh Teungku, meunyoe tacok ruti nyan tapoh aneuk miet, meunyoe kon meulinggai pansan. Ubé raya ruti Arab. Beudôh Nabi Musa geubloe teuk ruti lhée boh. Cok ruti lhée boh meunyoe basa geutanyoe pasoe lam plastik. Beudôh Nabi Musa geutijik plastik nyan. Geuba ruti nyan lhée boh ruti ngon aneuk muda nyan. Beudôh beurangkat, beurangkat, beurangkat Nabi Musa. Watée ka beurangkat Nabi Musa, rupanya trok bak binéh krueng. Krueng nyan luwah krueng nyan. Luwah krueng nyoe. Sehingga kheun Nabi Musa, "Hai, taduek ilée, uroe ka jula." Watée duek rupanya kheun Nabi Musa, "Tapajoh ruti nyoe ilée." Cok ruti Nabi Musa geujok keu aneuk muda nyan saboh. Nabi Musa saboh. Ruti lhée boh. Ya kan? Ruti lhée boh. Rupanya pajoh teuk ruti nyan. Teungoh-teungoh pajoh ruti nyan, beudôh Nabi Musa geukheun lé Nabi Musa, "Hai, lôn jak rhah muka bak binéh krueng beuôk beuh, su-uem that uroe nyoe." Beudôh Nabi Musa treun bak binéh krueng. Watée geutreun bak binéh krueng Nabi Musa geucok ié geurhah muka. Teungoh geurhah-rhah droe geuh Nabi Musa. Rupanya beudôh Nabi Musa geuék lom keunan. Watée geuduek di sampéng aneuk muda nyan, geukalon teuk ruti nyang leubeh saboh teuk bunoe ka hana lé. Geutanyong lé Nabi Musa bak aneuk muda nyan, "Hai, ruti saboh teuk bunoe ho?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan. Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Hom hana kutusoe." Geutanyong Nabi Musa, "Ruti saboh teuk nyang sampéng kah bunoe ho?" "Hana kutuho." "Soe pajoh?" "Hana kutusoe." Kan cit ka ingat-ingat lé, adak kuingat pih hana kutusoe. Hana itusoe pajoh ruti nyan. Seudangkan ruti nyan sampéng jih. Geukheun lé Nabi Musa, "Biet hana katusoe pajoh ruti nyoe?" "Biet." "Meunyoe biet hana katusoe soe pajoh ruti nyoe, meunyoe meunan beujak tabeurangkat." Ho tabeurangkat? Talingkeue krueng blah radeh. Rupanya watée keuneuk lingkeue krueng, bot pih hana, jalo pih tan, rakét pih han. Kheun Nabi Musa, "Tanyoe taneuk jak taneuk lingkeue krueng, tapi bot hana, jalo tan, rakét han." Meunyoe meunan kheun Nabi Musa, "Pét mata." Geuyue pét mata lé Nabi Musa, bék bleuet-bleuet. Ah, pét mata. Mat bak jaroe lôn. Mat bak jaroe. Watée mat bak jaroe geuba teuk Nabi Musa ateueh ié geuba. Lewat krueng blah radeh. Kôb luwah krueng lewat. Watée ka lewat krueng blah radeh, geukheun lé Nabi Musa, "Bleuet." Blah ibleuet. Watée ipaleng u likot, rupanya krueng cukôp luwah Teungku, jeuet jak ateueh ié. Nyan ban keuleubehan geubri lé Allah. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Masya Allah Musa, hayeue that-that Allah Taala. Tanyoe bandua ateueh ié jeuet tajak. Memang Allah Taala sangat kuasa. Allah sangat hebat Musa." Geutanyong lé Nabi Musa, "Ka patéh Allah hebat?" "Kupatéh." "Ka patéh Allah kuasa?" "Kupatéh." "Ka patéh Allah maha segala-galanya?" "Kupatéh." "Na saboh peurtanyaan," kheun Nabi Musa, "ci ka jaweueb." "Peue ata Musa?" "Ruti saboh teuk bunoe soe pajoh?" Seuôt aneuk muda nyan, "Hana kutusoe Musa." "Aci ka ingat-ingat." "Adak kuingat pih hana kutusoe." I sampéng kah kupeuduek bunoe. Ho Musa, adak i sampéng lôn pih hana kutuho ruti nyan. Bit hana katuho? Bit. Kheun Nabi Musa, meunyoe bit hana katuho ruti nyan, boh jak lom. Jak beurangkat. Watée beurangkat-beurangkat trok bak binéh uteuen nunggu. Watée trok bak binéh uteuen rupanya na kijang lam uteuen. Ibu tahu kijang? Kijang nyan meunyoe basa tanyoe peue, peulandok? Oh, kon kijang Innova, bék salah. Oh, lagée peulandok lah. Semacam nyan, kijang bahasa Indonesia. Geuhôi lé Nabi Musa kijang, kijang teungoh iplueng-plueng. Kijang keunoe. Ibeudôh kijang iplueng ukeue Nabi Musa. Watée iplueng kijang nyan ukeue Nabi Musa, geucok sikit lé Nabi Musa geusie kijang nyan. Watée lheueh geusie geucaéng, lheueh nyan geupeudeb apui geupanggang. Kulét jih geutumpôk lé Nabi Musa, tuleueng jih geutumpôk, lheueh pajoh geucok tuleueng-tuleueng geutumpôk. Geukheun lé Nabi Musa watée ka lheueh pajoh, "Wahai kijang, deungon izin Allah, udeb keulai." Blak udeb lom. Udeb lagée thot kijang nyan, idong-dong inan bru iplueng lom. Tahe aneuk muda nyan. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Masya Allah, sangat luar biasa Allah Taala. Kijang nyang ka lheueh tapajoh bisa udeb keulai. Memang Allah sangat luar biasa." Geukheun lé Nabi Musa bak aneuk muda nyan, "Ka patéh kah ki Allah Taala kuasa?" "Kupatéh." "Ka patéh Allah Taala maha segala-galanya?" "Kupatéh." "Ka patéh Allah Taala maha menghidupkan dan maha mematikan?" "Kupatéh." Itu lé aneuk muda nyan. Saboh pertanyaan keu Nabi Musa. Ci ka jaweueb, "Ruti bunoe soe pajoh?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Hana kutusoe, Musa." Ci ka ingat-ingat, adak kuingat pih hana kutusoe. Bit hana kutusoe? Bit. Ah, meunyoe bit ka, jak beurangkat lom. Beurangkat lom. Rupanya trok bak binéh bukét. Geucok tanoh lé Nabi Musa geubuliet-buliet. Geubuliet tanoh teungku ubé bola sipak raya. Ubé bola. Watée ka ubé bola raya, geukheun lé Nabi Musa bak tanoh nyan, "Wahai tanoh, deungon izin Allah, jeuet keu méuh." Watée geugusuk lé Nabi Musa, blak jeuet keu méuh, méuh murni teungku. Cukôp raya méuh ubé bola sipak. Geucok batée lé Nabi Musa, geupéh ateueh méuh nyan, puam geupéh. Rupanya méuh nyan teuplah lhée. Timang lhée boh bagi teuplah. Watée lhée boh bagi teuplah, geukheun lé Nabi Musa, "Méuh nyoe cok keu kah saboh bagi. Keu lôn saboh bagi," kheun Nabi Musa. Rupanya leubeh saboh bagi kareuna lhée boh bagi. Itanyong lé aneuk muda nyan bak Nabi Musa, "Musa, jeuet tanyong?" "Jeuet." "Nyang saboh bagi nyan keu soe?" Geujaweueb lé Nabi Musa, "Nyang saboh bagi nyan keu ureuëng nyang pajoh ruti nyang hana tatusoe nyan." Itunyok jaroe lé aneuk muda nyan, "Musa, kée pajoh." "Lôn pajoh, Musa." Geukheun lé Nabi Musa, "Aci ka ingat-ingat lé, kadang kheun, nyoe Musa hana payah ingat lé, cit kée pajoh." Neu-eu bak hareuta meungaku lé ureuëng, dumpeue jeuet sulet asai na hareuta meungaku ureuëng. Watée sidroe ureuëng di Alu Beurawe teungku maté, meunan meuninggai gasien teungku hana meutoh wali. Wali hana meutoh. Na wali deh di barat geujak teungku, ban troh keunan u Langsa, iceurita lé gob, "Ho neujak?" "Bak si pulan meuninggai." "Ilôn wali ku sikeujih." Ijaweueb laju lé ureuëng bak keudè, "Oh, meunyoe droeneuh wali ka paih that-that, na utang bak lôn 20 juta." Seuôt jih wali, wali jaoh. Ya kan? Tapi ban geupeugah, "Oh, keudè geudua boh pintoe bak lôn. 14 radeh dua boh pintoe bak si pulan. Tanoh blang geunyang pat ata gobnyan 50 rante. Lampôh sawét geu-12 hektar ata gobnyan." Geuseuôt, "Ih, kamoe wali kong that mantong." Rupanya teungku bak hareuta, imeungaku. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Musa, lôn pajoh." Geukheun lé Nabi Musa, "Beutôi kah pajoh?" "Beutôi." "Meunyoe beutôi kah pajoh," kheun Nabi Musa, "jangankan nyang ata saboh bagi nyoe, ata-ata lôn kujok keu kah." "Nyoe Musa lôn pajoh." "Ah, meunyoe meunan ata-ata lôn kujok keu kah, tapi," kheun Nabi Musa, "deungon syarat neupeubeuet efek biôh." "Deungon syarat," kheun Nabi Musa, "ata-ata lôn kujok keu kah, deungon syarat tanyoe putôh syedara dua teuh." "Putôh ngon jeuet?" Hana ngon lé dua teuh. Iteuôt lé aneuk muda nyan jeuet, adak hana ngon pih jeuet. Nyan, meunyoe bak harta jeuet putôh ngon. Rupanya kheun Nabi Musa, meunyoe meunan cok kah keudéh mandum. Beudôh Nabi Musa beurangkat. Meunan geubeurangkat Nabi Musa, Teungku, hana treb lheueh nyan. Trok ju peurampok lhèe droe. Lhèe droe peurampok ineuk rampok aneuk muda nyan dan reuncana ineuk poh maté. Watèe ineuk rampok aneuk muda nyan, ikheun lé aneuk muda nyan, "Wahai peurampok, keupeue reuncana keuneuk rampok lôn? Keuneuk cok méuh nyoe. Méuh nyoe adak hana karampok kubi, nyoe tabagi mantong, keupeue karampok-rampok? Awak kah lhèe keu lôn sidroe, peuet teuh tabagi mantong méuh nyoe." Rupanya i peurampok nyan pih item gu peurampok awai jeuet musyawarah. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Hai, yoh galom tabagi méuh nyoe, uroe ka poh sa, ka jula, tapajoh bu ilèe. Nyan pat pèng 150 meunyoe basa geutanyoe, kajak bloe bu ilèe sikaméng tapajoh, lheueh tapajoh bu-bu eunteuk taseumiké." Itanyong lé peurampok nyan lhèe, "Soe bloe bu?" "Awak kah bloe." "Meunyoe kamoe jak, kah kaplueng." Geuseuôt, iseuôt lé aneuk muda nyan, "Bèk kajak mandum. Kajak sidroe mantong, dua teuk kajaga lôn." Ipike peurampok nyoe, "Oh, nyoe beutôi cit." Icok ju pèng 150 meunyoe basa tanyoe, ijok bak ngon ni, ikheun bak ngon ni, "Jak mita bu sikaméng lé keudéh u lanta." Ibeudôh ngon ijak ju jak mita bu sikaméng, meutinggai teuk dua teuk peurampok inan, lhèe ngon aneuk muda nyan. Ikheun lé aneuk muda nyan bak peurampok nyang dua droe nyan, "Hai, méuh nyoe lhèe boh bagi. Meunyoe tabagi peuet, payah taphok ata tanyoe beuôk-beuôk sapo tajok keu sijéh. Kon ka ubeuet lom. Meunyoe meunan bèk tabagi peuet méuh nyoe, tabagi lhèe teuk." Ikheun lé peurampok nyan, "Man ngon kamoe sidroe teuk nyang jak bloe bu paki?" Iseuôt lé aneuk muda nyan, "Takeuroyok lhèe-lhèe tapoh maté. Meunyoe igisa keunoe teuk, ipuwoe bu, tacok bu-bu, tapoh jih. Tapoh maté keudéh." Rupanya i peurampok nyan pih jeuet cit Teungku bak ipike ngat le harta bunoe. Rupanya di peurampok nyang jak bloe bu Teungku sira ijak, sira iseumiké. Teuingat i peurampok nyan, meunyoe méuh nyan bagi peuet, niet meureumpok. Tapi meunyoe sidroe teuduek nan jai, kaya ijo teuh. Meunyoe meunan awaknyan lhèe payah kupeuhabéh. Cara peuhabéh mudah that. Jinoe lheueh kubloe bu, kubloe racôn beuôk, kuboh lam bu, ngat maté mandum ngon ilét mai. Ibeudôh Teungku lheueh ibloe bu, icok racôn iboh lam bu, ipuwoe bu keunan. Meunan trok keunan awaknyan ka siap Teungku. Teungoh nyan meuyireupah teuk jih, ipoh maté Teungku. Maté ipoh peurampok bloe bu. Alheuh nyan ibeudôh awaknyan meupajoh teuk bu, mandum maté Teungku. Sehingga méuh nyan tinggai. Watèe tinggai inan manyèt ka teutiek, méuh ka tinggai, beudôh Nabi Musa neuhôi ureueng mandum, neupeusapat ureueng mandum, neukheun lé Nabi Musa, "Nyan kheueh ban cuntoh harta. Mupake kareuna harta, jeuet putôh ngon kareuna harta, jeuet putôh syedara kareuna harta, tameupoh-poh kareuna harta. Tapi bak tapike harta nyan taba maté, rupanya maté awaknyan harta tinggai keudroe." Nyan kalon, itulah satu contoh dunia kheun Nabi Musa. Meunyoe meunan nyoe nyang peureulèe taneuk peugah ukeue. Bèk gara-gara pèng 50 ribèe Teungku tameupaké. Di Jawa na keujadian, manyèt ka lheueh seumiyueb payah kueh lom gara-gara hana paih partai kon partai nyan. Buet meubuet. Ha, tanyoe bèk trok lé bak ayat nyan. Nya, jadi tapiléh laju ukeue, soe tapiléh Teungku? Neupiléh ureueng nyang göt. Hai cit göt-göt mandum Teungku, teu'eu bak gamba lagak-lagak, amu tuju nyang göt akai. Nyang tem seumike keu agama, neu'eu ureueng gampông nyang meunan pat neupeugah, singoh adak teukeudi woe gampông tanyoe, na pat tacukèh. Meusi hai bi Teungku na pat tatadek bak ôn punyueng. Oh, janji awai. Ha, phon na reuncana hana bi, nyoe seb sigoe nyoe ka ék, ukeue. Bèk an kurusi, kurusi nyang kana kamoe cok, kamoe péh bak jalan. Ha, meunan laju kan? Na pat tapeugah. Ha, jadi nyoe hinoe hana tatusoe yue piléh, utak jai empat pina. Pak kak nyang ka geu-eu tulông. Keu meu'ah kak. That le gamba kan? Ha, meunyoe nyoe hinoe. Ma, meunyoe masalah keudeh u Jakarta, soe tapiléh Teungku? Ha, na ureueng trok anyai tanyong bak Teungku, eh. Ha, u Jakarta presiden kali nyoe soe tapiléh Teungku? Iji tapiléh keu nyang golom tapiléh, nyang ka tapiléh cit ka lheueh tapiléh, peue tapiléh mat? Nyang ka lheueh geukheun kon piléh, nyang ka lheueh, nyang golom geupiléh biasa kan? Ah, nyoe mah na peugah lumbôi lôn. Ka. Soe nyang neupiléh, neupiléh nyoe. Teutap lagée soe. Ilôn adak beurangkaki macam-macam lôn piléh, ilôn teutap Leumboi Sa. Man Jokowi kon, Wahid ka Leumboi Sa. Bèk piké Jokowi nyoe. Ka. Meunyoe meunan bèk tampake gara-gara nyan. Meunyoe meunan ka, malam nyoe inti cerita Isra dan Mi'raj. Isra dan Mi'raj nyoe menyangkut dengan keimanan. Po aneuk? Hai, hai, halo, halo. Pakai main nyai nan. Oh, man. Minah lé. Ka preman-preman droe keuh meunyoe retak-retak kah peue jeuet keu lawan lôn. Bèk rôh yah keuh. Hai kuat meuleueng yah keuh. Ha, bèk meugantung-gantung nyan. Duek peugah nyan. Cok lheueh pusoe-pusoe nyan ba keudeh. Ka. Ha, cik, meuteungoh. Mana kumeudoa nyoe? Ulôn bayangkan doa lôn geutueng lé Allah. Nyoe ikeue meuseujid. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi ngon beureukat buleuen Rajab, ya Allah, ngon beureukat Isra Mi'raj, nyoe beugöt nyoe, deungon beureukat Ka'bah Baitullah, ngon beureukat Nabi Muhammad, neubi, ya Allah, Tuhanku, bak malam nyoe, ya Allah, Tuhanku, keu aneuk miet nyoe beuteungeut mandum, ya Allah. Laén nyang tajeuet meudoa keu meuseujid. Paih geutueng doa meuramah gob tu. Buka. Meunyoe meunan peristiwa Isra dan Mi'raj menyangkut dengan keimanan. Artinya meunoe, ureuëng nyang han patéh Isra Mi'raj, han patéh Quran. Ureuëng han patéh Quran kafé. Pakon? Na cerita dalam Al-Quran Isra Mi'raj, ayat nyang ibaca lé qari bunoe, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa." Maha suci Allah yang telah memperjalankan hamba-Nya dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa sampai ke Sidratul Muntaha. Jadi, cerita Isra Mi'raj menyangkut dengan keimanan. Bak watée cerita Isra Mi'raj, meubalek-balek ureuëng. Arti meubalek-balek ureuëng meunoe, kon ureuëng bak geudong balek-balek. Artinya meubalek ureuëng, na ureuëng nyang ka meuiman ban geudeungoe Isra Mi'raj, geutamong kafé keulai. Na ureuëng kafé ban deungoe Isra Mi'raj, geutamong Islam keulai. Na geutamong Islam dudoe. Nyan ban geubalek-balek lé Allah. Lagée saban that cerita meunoe Teungku. Nyang keujeuet peue nyang geupeugah lé Allah na hikmah. Hai, ban-ban nyoe keuna kasus penembakan di Selandia Baru. Beudôh awak kafé itamong lam meuseujid. Itimbak ureuëng 50 droe maté ureuëng. 50 droe maté ureuëng Islam watée itimbak nyan. Lheueh itimbak nyan, tadeungoe beurita 350 droe ureuëng tamong Islam. Itimbak ureuëng Islam 50 droe, tapi ureuëng tamong Islam 350 droe. Malah azan berkumandang uroe nyoe di Selandia Baru, ubena ureuëng kafé, watée uroe Jumat, jak jaga ureuëng Islam dum. Nyan cukôp rayeuk hikmah galak. Nya kan? Berarti 50 droe geupeugét korban lé Allah Taala, 50 droe korban, rupanya ngat trok laén 350. Ya, meunyoe lagée nyoe cara kan tameulakée di Alue Beurawe teuka beumaté ureuëng meusiribée. Beuna keuh nyang jak timbak ureuëng di Alue Beurawe, ya Allah. Timbak. Tapi beu lagée nyan, maté ureuëng siribée, itamong kafé, itamong Islam, meulhèe jeuet kan? Apa masalah teuma asai hana roh lôn? Buka, itanyoe yo teuh, cit keu syeuruga yo teuh. Nah, itanyoe nyang galak teuh keu nuraka. Ya kan? Nah, neukalon, meunyoe meunan kasus peristiwa Isra dan Mi'raj menyangkut dengan keimanan. Ha, pakon han ipatéh lé ureuëng watée nyan? Sebab Nabi berangkat dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Jadi dari Masjidil Haram Mekah ke Masjidil Aqsa Palestina. Watée nyan kapai golom na, moto golom na, honda golom na. Nabi simalam geujak. Hana mungken, hana mungken. Ureuëng laén biasa ngon unta jak, 3 buleuen jak. Meunyoe 3 buleuen jak, teuntée 3 buleuen woe, 6 buleuen. Nabi simalam, ék ipatéh lam ulée ureuëng. Maka meunyoe bak watée nyan ureuëng han ipatéh, mantong kita kategorikan wajar, wajar. Wajar sang-sang, ya kan? Ureuëng han patéh watée nyan wajar. Tapi meunyoe uroe nyoe mantong takira nyan wajar, kon lé wajar, kurang ajar. Pakon? Watée nyan golom na ulama-ulama, golom na ureuëng ahli tafsir, walaupun na nabi, tapi mantong ureuëng nyoe-nyoe kon ngon nabi. Nyan, kalon kan? Satu contoh meunoe, lagée ureuëng han patéh. Jameun di Alu Beurawe nyoe na ureuëng han geupatéh haba ureuëng tuha nyang na di Alu Beurawe. Na teuingat haba ureuëng tuha di Alu Beurawe? Peue ta geukheun jameun lé ureuëng tuha Alu Beurawe, "Aneuëk, akan troh saboh watée, akan troh saboh masa. Uroe nyoe ka troh." Peue ta geukheun lé ureuëng tuha jameun, "Apui lam taloe, ié lam beusoe." Ya, ka na kheun jameun kan? Apui lam taloe, ié lam, nyoe jameun ék jipatéh lé ureuëng. Hana soe patéh apui lam taloe. Pakon? Kareuna golom geu-eu taloe nyang lagée nyoe. Jameun cit taloe tapéh sagai, cok tapéh puta-puta, boh ié puta-puta peugah keu taloe. Ma meunyoe apui lam taloe, meututong di taloe. Ié lam beusoe, hana geu-eu beusoe lagée beusoe lawét nyoe na beusoe ruhueng. Jameun nyang na cit beusoe ren, kiban tamong ié lam beusoe ren. Maka han geupatéh. Teuma meunyoe uroe nyoe ureuëng han patéh apui lam taloe, kon pungo ureuëng. Na ureuëng lam kawan nyang han patéh apui lam taloe? Ah, keunoe jak lam peuramah listrik sigoe. Nyoe keuriting ôk. Nyan neukalon. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ata jameun thang-thang wajar yoh jameun han geupatéh, tapi uroe nyoe hana mungken. Lagée ceurita meunoe. Nabi simalam beurangkat dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa, Palestina. Jameun golom na honda, golom na moto. Thang-thang han jipatéh lé ureuëng. Lagée contoh meunoe ku tapeugét perbandingan. Hai, Nabi geuhijrah dari Meukah u Madinah. Nabi beurangkat dari Meukah u Madinah 12 uroe jameun. Ngon peue geujak? Ngon unta. 12 uroe, sampai Nabi neupiôh di Quba, Nabi neubangun Masjid Quba. Masjid Quba, ha, Masjid Quba. Teuma meunoe, ma bagah that lagée teungku lheueh meuseujid, Nabi peugét meuseujid jameun kon lagée tanyoe peugét, dang tacor taikat bata. Jameun mantong geucok peuleupeuk kurma geugleng-gleng, mantong asai ka meuhi meuseujid ka jeuet. Ha, meunan. Maka hana treb. 12 uroe dari Meukah ke Madinah, jameun. Uroe nyoe 8 jeuem. 8 jeuem ka lheueh lôn tuan ék moto dari Meukah Madinah 8 jeuem iplueng moto. Jadi, ya Arab ngon meunoe. Ban taék moto ya Arab. Iteugon gas, ku meunoe iteugon gas, bung, iteugon gas. Ta-eu teuk bak emper, 130, ka keu 130 ju. 130 ku, hana ipeuleueh-peuleueh 130. Meunyoe ka hék bacut siap, ibeuet gaki ku siap, barô itreun 100. Iteugon lom, bung, meusiteungoh jeuem ju 130. Nyan ban, kok teuga-teuga ipuplueng moto ya Arab. Dan di Arab hana ragu tanyoe ék moto. Meusi teukeudi supir teungoh iba moto teungeut, ineungku teungeut, ya, han yo teurot lam lueng dan han rot lam lueng. Nyan ban carông iba moto ya Arab. Han rot lam lueng, nan teukon han rot lam lueng. Hana lueng ban rot. Ya Arab beulah radeh gunong, beulah ranoe gunong, iplueng ju moto teungeut, ya tu gunong ék. Oh, pané lueng mah, kan? Kecuali tanyoe di Aceh, ngon kui tanyoe di Aceh ban tateugon gas, bu, 120. Hana musibah tiang listrik, irim. Pakon tutu. Tutu bak tanyoe leubeh manyang tutu ngon jalan. Nyang bak tutu moto mandum igrôp. Han tateumeung rem, kutum, ya, péng krik i dalam habéh meuruah. 120, iek rem, kaméng ikeue. Iek cret, leumo ikeue. Iek ureuëng ba leumo ikeue. RBT ikeue. Nyan ban tanyoe. Oh, takheun tateumeung puplueng 120, meunyoe seumpat teungeut, masya Allah. Siap teupet mata, hana meucéh 5 minét. Siminét teupet mata, 120 iplueng moto, siap teupet mata, bung lam lueng, ban jaga lam kubu. Jaroe meuraba-raba lom supir. Tanyong lé malaikat, "Peue meuraba-raba?" Kheun supir, "Rukok lôn ho." Kheun malaikat, "Kutumbok, han lé keupiah keuh." Oh, rukok lam kubu, katanya. Rupanya Teungku uroe nyoe 8 jeuem. 8 jeuem Meukah, 8 jeuem berarti dari, meunyoe dari Aceh nyoe, dari Banda Aceh keunoe u Langsa lah. Ya kan? Berarti Banda Aceh Langsa malam iplueng moto 8 jeuem. Berarti nan jauh. Aci neu jameun 12 uroe. Uroe nyoe hana trok siuroe. Hana perjalanan. Ya kan? Lagée ureuëng Alu Beurawe jameun jak u Banda Aceh. Jak ngon geurita apui, na teuingat na? Na teuingat na? Pajan teuingat droeneuh meugeurita apui, lahé droeneuh hana lé geurita apui. Geurita apui jameun na lagée nan, geuritan apui geukheun, kon geurita apui, geuritan apui. Memang ngon apui jameun, peuék kayée bak bangka u dalam, siap geupeudeb kayée, peuhu apui dalam. Jadi geurita apui jameun ngon apui ju. Maka ureuëng treun geurita apui jameun tai geutreun tutong ija krong. Ileue beukah. Meunyan jai ileue tutong ka ileue luwa mantong, ban geuwoe rumoh lulu kolor tutong. Nyan ban geurita apui jameun. Hana patéh ci neuwoe neutanyong bak nek nyang ka meulinggai nyoe bukon. Geurita apui jameun bai plueng ideh Kuala Simpang itamong keunoe Langsa, nan tuho itamong, kudeh u Kuala jak. Nyoe kilometer. Maka nyan i kilometer uroe jih nyan na ulée geurita apui nyan, ubeuet lôn, ka teuingat lôn, mantong na ulée geurita apui nyan di kilometer. Nyang keunan itamong. Ureuëng Alu Beurawe jameun watée geuneuk ék geurita apui, malam bungkôh kulah bu geuneuk jak Banda Aceh. Beudôh jak preh teuk, kudeh jak lé kilometer. Kudeh woe lam bangka nyan, lingkeue bangka-bangka nyan, jak preh geurita apui. Geurita apui jameun teungku tawadhu. Nan tuoh tawadhu, meureundah diri geurita apui jameun. Watée jak imeusu meunoe geurita apui jameun. Ék coh, ék coh, ék coh, ék coh, ék coh. Ut! Ék coh, ék coh. Ipeugah ék coh jak, padahai u Banda jak. Ut! Ék coh, ék coh, ék coh. Ut! Ék coh, ék coh, ék coh. Troh keunan u daerah Sungai Raya, inan ka piôh inan. Dang preh ureuëng lom i wateuh ideh geutreun. Di hinan sikhan uroe idong geurita apui. Ka sikhan uroe beurangkat lom. Ék coh, ék coh, ék coh. Ut! Ék coh, ék coh, ék coh. Ut! Trok keudeh u Idi, ideh Idi dang teuka teuk. Ha, nyan 3 uroe 3 malam barô trok Banda Aceh. Nyan eu jameun. Jameun 3 uroe 3 malam u Banda Aceh. Uroe nyoe hana trok meusiuroe pih kan? Meunyoe malam tabeurangkat, poh 12, soe aneuk la ilaha illallah. Hana mustajabah doa ku bala nyoe. Homai. Neucok, neucok. Lam kulah na teumpom lagée keujadian barô. Oh, teumpom ju lam kulah ngai tamong lam koran lom. Kai lé. Ho ka trok cerita. Meunyoe meunan, peristiwa Isra dan Mi'raj adalah peristiwa menyangkut dengan keimanan. Watée geupeuiman ureuëng lé Allah teungku dalam 1 menit. Ka saboh. Bék lam kulah, Kak, bék lam kulah. Neumat mantong, neumat mantong. Oh, na peue kulah blah radeh jauh. Kak. Hana deungoe lé ya. Peue droeneuh mata ata aneuk miet. Peristiwa Isra dan Mi'raj menyangkut dengan keimanan. Na ureuëng watée geupeuiman lé Allah dalam 1 menit. Tapi na ureuëng nyang paleng yo teuh dalam udeb geutanyoe, geucabot iman dalam 1, nyan nyang yo teuh geucabot iman. Na ureuëng lam siminét geupeuiman lé Allah. Nyoe model ureuëng-ureuëng bahagia teungku. Satu contoh. Hai. Sidroe ureuëng inong kafé. Tinggai lam nanggroe kafé. Geumeukawen ngon kafé. Ma ngon yah geuh kafé. Ban saboh keuturonan kafé. Lam nanggroe kafé tinggai. Rupanya dudoe mumè geuh. Watée mumè lahé aneuk kafé. Aneuk nyan rupanya rayeuk, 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 rayeuk. Umu 1 thon keu 2 thon, sampoe umu keu 80 thon. Watée 80 thon udeb dalam keuadaan kafé, bak watée keuneuk maté roh meukheun, "La ilaha illallah." Peue ata janji Nabi keu ureuëng nyan, "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah, dakhalal jannah." Soe mantong nyang akhé daripada udeb meureumpok kheun kalam la ilaha illallah, dakhalal jannah, tamong syuru. Kok bahagia udeb? Cukup bahagia udeb. Meulayi manyak céh bak kafé, teungku lahé kon kafé, watée maté meuteumeung kheun la ilaha illallah. Asoe syeuruga abadan abadi, hana teubiet-teubiet lé lam syeuruga. Masya Allah, cukôp bahagia udeb. Nyang yo teuh nyang keu lagée tanyoe. Ma teuh Islam, yah teuh Islam, lahé geupeugilho tanoh tanyoe geuazan bak punyueng. Meunan rayeuk boh musabah na putôh ka 15 boh. Meuseujid ka lhée goe gantoe pondasi. Tanyoe dumpeue lam Islam. Watée maté deungku rupanya ka na doa teutiek lam tika. Beudôh Teungku Imum geujak peuratéb. La ilaha illallah. Teuhah babah teusét lidah, teubiet su a. Geuseuôt Teungku Imum peue ok ma keu ok. La ilaha illallah. Ah. Geukheun Teungku Imum, jadeh maté peue han. Rupanya nyang abéh yo teuh watée maté nyan iteubiet su nyang terakhir, bukan la ilaha illallah. Peue cit? Ata kaphé kheun haleluya. Plak maté teuh. Naudzubillah, abadan abadi finnar, hana teubiet-teubiet lam nura. Apa penyebabnya? Pakon sampai kreueh lidah? Penyebab kreueh lidah watée maté le. Nyang pertama, desya ngon ma ngon yah teuh. Keu ma teuh peue nyang teusuet takheun. Keu ayah teuh peue nyang teusuet takheun. Bak watée maté teungku geupeukreueh lidah lé Allah. Aleuh nyan gara-gara geutanyoe taupat-upat ulama lom. Tanyoe ureuëng Aceh uroe nyoe lheueh kiban ka udeb. Tapeugah keu ulama sayang. Tapi watée geupakat lé ulama han tatem. Aleuh nyan watée ulama ka geuneuk jak ho laén ban tapike-pike hana paih tanyoe tateunak ulama. Contoh tanyoe ci neu ureuëng Aceh. Ulama tapeugah sayang, tatueng han. Ureuëng Aceh han geutueng ulama, han patéh. Nyang keujeuet Aceh nyoe lagée nyoe geupeugah lé Allah, ureuëng han tueng ulama. Peugah teuh nanggroe Aceh, nanggroe ulama, nanggroe syuhada. Leubo teuh jameun nyoe. Uroe nyoe kon ku. Pakon lôn peugah kon, ci neu tanyoe han tatueng ulama. Uroe jéh watée geuneuk ék caleg, watée ék keu calon gubernur di Banda Aceh, soe ék watée nyan? Irwandi ngon soe ék? Na teuingat? Ah, ngon Abi Lampisang. Abi Lampisang pimpinan dayah, Abi Lampisang ulama. Tapi watée geuék ulama, itueng lé ureuëng. Itueng. Han, hana ipiléh Abi Lampisang. Na ureuëng kheun, hana cocok Abi Lampisang keunan. Ho geujak. Ho cit geujak Abi Lampisang cocok, Lampisang. Han itueng ulama. Ci neu lom. Indonesia lagée nyan cit. Hai, awai uroe jih masa almarhum Zainuddin MZ pernah mencalonkan diri ke presiden. Han ipiléh lé ureuëng nyoe kan? Han itueng kan? Ha, ni peue cit peugah cinta keu ulama? Di Bireuen, di Bireuen tusôb, tusôb jamaah ahli Sirul Mubtadin, ukôb jai jamaah tusôb. Watée peumilihan bupati geuék tusôb keu bupati Bireuen, han itueng tusôb ngku, gara-gara ngon péng 100 ribée, talo tusôb ngku. Neu gara-gara péng. Meunyoe meunan babah ureuëng Aceh peugah ulama, tapi nyang hakikat péng. Hana hai tueng ulama. Nyang keujeuet kèh ngku, hai patéh, hai tueng ngku. Kuteupeue hai tueng. Nyan, akai ureuëng Aceh. Baroesa gara-gara ulama jiundang lé Jokowi jak keudeh u Jakarta. Na gara-gara Walid Nu peugah haba di Jakarta. Uroe nyoe dum jiupat Walid Nu, ikheun keu Walid Nu. Ah watée seumeubeuet Walid Nu jak, tapi ah watée meulikot Walid Nu meuupat. Leubeh-leubeh uroe nyoe meuupat, meuupat nasional. Na doa meuupat nasional. Jameun hana brat upat. Ureuëng Alue Beurawe meuupat jameun meusi lhée geumeuupat. Keu lhée sagai bak geuduek nyan. Pak Geuchik tengah belah. Hana untuk oleh ka geuchik nyan. Tak le ka pulan. Nyang keu lhée keu sagai. Lhée hana meunyebar ban saboh nyan. Uroe nyoe meuupat bak Facebook meuupat. Meujuta ureuëng. Bak Facebook nyan peuék laju bui teupeue mandum keudeh. Asai na gamba-gamba ulama hana paih peuék laju bak Facebook. Meuupat bak Facebook. Meunyoe maté teuh pat talakée meuáh. Meusi neuupat, neuupat keu lôn bak Facebook, ikei maté mama ku han kupeumeuáh, daleh pih ma ku ka maté. Uma droeneuh Teungku, peucit neupeugah droeneuh ureuëng peumeu'ah rayeuk that pahala, Nabi geupeumeu'ah ureuëng, man droeneuh pakon hana peumeu'ah? Han kupeumeu'ah meunyoe ka lakée meu'ah bak Facebook. Makiban cit barô neupeumeu'ah, payah jak u rumoh lakée meu'ah. Ideh rumoh dah peugah urusan. Jak u rumoh lôn lakée meu'ah. Ha, kiban cara barô kupeumeu'ah, kadang lôn lakée moto-moto saboh barô kupeumeu'ah. Nyang keujeuet bék mudah-mudah that taupat ulama, taupat teungku-teungku nyoe. Asai bék-bék uroe nyoe cit ka bak Facebook mandum ku, nyang bak Facebook macam daeu na. Na pajoh khauri meuramin bak Facebook, ureuëng khauri bak Facebook, hana ka dupu-dupu bak Facebook. Udeb geutanyoe cukôp yo tu. Itanyoe uroe nyoe teuh lôn pike lôn peureuséh that udeb ngon malaikat Mungkar Nangkir na. Ka Mungkar Nangkir, Ratib Akid. Malaikat Ratib Akid ka wie uneuen kan? Nyoe wak bahô uneuen, bak bahô wie malaikat nyoe meunoe hai pasang kamera. Oh, nyang tajak kamera lé malaikat. Jadi peue nyang tapeugét lam donya singoh na kamera ideh di akhirat. Udeb tanyoe nyang keu lagée nyan lagée nyoe. Nyoe cit ureuëng lam kamera saja, ku ilho di tanyoe. Siap pula kali kirém joh laén. Uroe jéh kan na ureuëng poto jameun, poto jameun kan poto kheun Kodak. Na teuingat na? Ureuëng Kodak jameun geucok nyan poto nyang tustel geulhab bak takue. Watée geulhab bak takue geucok i tangen geujak geuwéng i tangen, geujak lam gampông. Cua cui, cua cui, poto Kodak, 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 Kodak. Geuseuôt sidroe ureuëng inong, tukang Kodak. Keunoe neujak siat, neukodak aneuëk lôn siat. Meunan geutreun ka, "Pat aneuk miet?" "Bék lé beuh neupreh siat lôn jak seutôt aneuk miet," dan jak seutôt lé. Jak seutôt aneuk miet teungoh jeuem lé awak Kodak habéh rukok ka dua bah. Meuteumeung aneuk miet geukheun lôn seumanoe lé BO. Jak seumanoe sang-sang deuh lam Kodak ureuëng ka lheueh seumanoe. Óh lheueh geuseumanoe geujak seutôt bajée, bajée barô, bajée barô uroe raya uroe nyan. Hana meugeuteuho piléh, kadang uroe raya sigoe teuk. Dan geuseutôt bajée barô nyan, lheueh geupeusok bajée-bajée, geucok geuseugot ôk. Nyan ureuëng Kodak jameun geuboh beudak. Óh lheueh geuboh beudak, teuingat mai, "Alah bék jih mantong bah kudong lôn lôn." Geukheun bak tukang Kodak, "Neupreh lé siat beuh, lôn kodak lôn lôn, lôn jak manoe lé, ka lom." Di awak Kodak ka peuet bak habéh rukok. Óh lheueh geumanoe-manoe dumpeue ka siap. Ci neueu cara Kodak jameun. Nyang droe-droe nyang na HP malam nyoe jaga beugét. Jameun ureuëng Kodak meunoe hai geudong, nyan. Watée geudong ka lheueh geudong geukheun lé tukang Kodak, "Ah, ci dong beurapat, beurapat." Lheueh geupeurapat geudong, ya. Geumat Kodak jameun geuatrét. Geuatrét. Na nyang bak geuatrét-atrét nyan ka lam lueng rot geuh. Ah. Satu, keunoe kalon, keunoe kalon. Satu, dua, tiga. Trap geukodak. Ban geukalon, mata teupet. Geukheun, "Oh, mata teupet. Ulang, ulang, ulang. Ulang, ulang. Keunoe kalon, keunoe kalon, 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 keunoe beuh. Satu keunoe dek, keunoe. Jak peurapat lom." Meunyoe tanyoe agam dong, meunyoe singét tupi, geupupah tupi, tupi singét. Geupupah tupi lé ureuëng Kodak. Satu, dua, tiga. Prak! Watée hu lampu plak teupet mata. Ih, ka teupet mata lom. Ulang, ulang, ulang. Lhée goe peuet goe geuulang. Keupeue? Ban geu-eu nyoe nyang gét. Artinya nyang gét nyan nyang geucok geucuci, nyan nyang tapeugét keu poto, tapeuduek bak bintéh. Apa artinya? Nyang tapakée hasil nyang terbaik nyang tapakée, kan ya? Ya, meunan. Uroe nyoe na lagée nyan ureuëng poto? Hana, Teungku. Maka kamoe teungku-teungku kok jra, cukôp yo tapajoh khauri. Maka sampai lôn peugah bak panitia mangat pajoh khauri bak warong daripada i rumoh. Pakon? Keu bak poto-poto, Teungku. Teungoh tapajoh bu na ureuëng rak likot, ideh geubuka ija pintoe geulum teungku trét geupoto. Itanyoe si manok labah tu. Ipeuék bak Facebook. Teuhah babah teungku meunoe si manok bak jaroe. Mampuhi tu. Maka nyan salah. Nyang keujeuet droeneuh nyang poto-poto malam nyoe, nyan lheueh neupoto jak peuleumah bak lôn lé. Nyoe jeuet peuék teungku barô jeuet. Meuhana hareuem peuék. Meunyoe hana patéh neueu nyoe treb-treb singoh reuloh keudroe HP nyan. Ka. Peue ka cerita lé, nyoe ka geutak gura malam nyoe. Nyoe lôn peuwét-wét cerita ngon seungab aneuk miet lé na teuka Julai nyoe tapeugah. Ka, meuwoe lom keu cerita Isra dan Mi'raj. Ci neueu bunoe nyoe. Dosa gara-gara kreueh lidah, gara-gara mupake ngon ureuëng chik, gara-gara teunak ulama, gara-gara pajoh hareuem, le that penyebab-penyebab. sehingga watée maté geupeukreueh lidah lé Allah. Ya, nyang yo teuh. Nyoe yo teuh geutanyoe geucabot iman dalam 1 menit. Tapi na ureuëng lom nyang geupeuiman lé Allah watée Isra Mi'raj. Ci neueu beuh geupeuiman ureuëng dalam 1 menit. Watée Nabi teungoh geuceurita Isra Mi'raj, ceurita ék u langét, rupanya watée nyan na ureuëng teungku, ureuëng kafé lam kawan nyan. Iduek ideungoe lé kafé nyan. Watée ideungoe Nabi ceurita teungku, rupanya meunyoe bahasa geutanyoe han ilôb lam ulée. Seucara logika, hana mungken Nabi geubeurangkat dari Masjidil Haram meunuju keu Masjidil Aqsa sampai ék u langét, sehingga geuwoe keulayi Nabi dalam waktu nyang singkat. Rupanya di kafé nyan hana yakin. Teungoh iduek-duek teuingat kafé nyan nyang ka kon. Ibeudôh kafé nyan bruh meuyak woe teuk. Nabi teungoh geuceurita, meusti Nabi teungoh ceurita lagée nyoe, ureuëng ka lagée nyoe ramé-ramé. Rupanya kafé nyan hana itamong lam ulée, ibeudôh yak woe. Watée ibeudôh yak woe nyan, Allah Taala geupeugét keu kafé nyan watée geuneuk peuiman. Sira iwoe nyan rupanya kafé nyan hawa ineuk pajoh sie cicém. Hawa ineuk pajoh sie cicém. Watée hawa ineuk pajoh sie cicém, rupanya hawa that-that. Sira iwoe, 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 watée iwoe meureumpok ureuëng meukat sie cicém, meukat cicém. Serupa aneuk miet. Ya. Po 12 baru jeuet tadakwah. Ho mak nyan? Hana mak nyan? Neucok mihai siat. Ya. Ka. Ureuëng bunoe kan. Ureuëng kafé bunoe rupanya watée han geupatéh haba Nabi Isra Mi'raj, watée teungoh geuwoe nyan hawa geuh keu sie cicém. Rupanya trok sikat rauh teungku na ureuëng meukat cicém. Geubloe cicém saboh lam rayeuk. Meunyoe bahasa tanyoe Aceh, cicém ara lah, lagée iték nyan kan. Geubloe ju cicém nyan saboh. Trok u rumoh geukheun bak peurumoh geuh, "Hai, kapéh asam ka tagun sie cicém, cukôp brat hawa ku, hana kuteukon hawa that keu sie cicém." Geubeudôh gobnyan geucok sikin brah geuh sie cicém. Geutiek cicém inan. Rupanya cicém teungoh meukeurupuk-keurupuk teungku. Teungoh meukeurupuk-keurupuk. Beudôh peurumoh gobnyan geujak cok asam geungoh geupéh asam. Watée nyan meuseuuem teuk, seuuem badan. Watée seuuem that-that teungku han ék geutheun lé ureuëng kafé nyan. Geubeudôh meugeujak di bak mon. Trok bak mon geusuet bajée. Geusuet siluweue teulhon geuh meusineuk beuneung tan bak tuboh. Geujak manoe seuuem that han ék geutheun. Rupanya geubeudôh geucrông ié. Watée geucrông ié meusireuk, blom rot lam mon. Ya, nyan lam kitab Manaqib geupeugah. Ya, lôn peugah nan kitab, kadang bék enteuk neupiké sulet lôn. Watée rot lam mon ureuëng nyan, blom rot lam mon, rupanya teungku gobnyan teumbos bak donya laén. Man geutanyong lé ureuëng na donya laén ni miyueb teungku? Na. Itanyoe uroe nyoe padum boh donya ka udeb deh. Nyoe tanyoe nyoe padum boh donya udeb? Hana tudong. Dua boh donya tanyoe. Donya nyoe saboh, donya nyata saboh, donya maya saboh. Ya kan? Nyang malam nyoe dua boh donya udeb. Na ureuëng malam nyoe kan geujak beudakwah, tapi lam dunia maya udeb, tulak lé watée geutrét lé miyueb. Sampai ngui uneue. Nyang keu nyan buet sampai habéh dakwah hana meudeungoe. Maka lam dunia maya udeb. Ka, ci neukalon. Ureuëng bunoe rot bak lapéh bumoe keudua. Seudangkan langét tujoh lapéh geupeugah lé Allah. Langét tujoh lapéh. Watée Nabi geu-Isra dan Mi'raj, ban tujoh lapéh langét nyan Nabi meureumpok ngon nabi laén. Nabi Adam, Nabi Isa, Nabi Musa, Nabi Idris, Nabi Yusuf, Nabi Harun, trok bak meureumpok ngon Nabi Ibrahim dan meureumpok malaikat-malaikat nyang laén. Meunyoe meunan ci neukalon, langét tujoh lapéh geupeugah lé Allah na ureuëng. Meunyoe meunan bumoe pih ban tujoh lapéh na ureuëng. Ci neueu hikmah nyang tujoh-tujoh geupeugah lé Allah nyoe nyang luar biasa. Langét tujoh lapéh, lôn ulang lom. Bumoe tujoh lapéh, uroe padum uroe peugah Tuhan? 7 uroe. Maka uroe 7 uroe. Bak uroe keutujoh geuboh Jumat, ci neueu keuleubehan tujoh-tujoh. Alheuh nyan laôt lam donya nyoe tujoh boh laôt nyang teukeunal. Teumasok di antaranya Sungai Nil saboh dan Laôt Mirah na lom saboh, na lom limong boh teuk, tujoh boh laôt nyang teukeunal. Nyoe keuleubehan bak tujoh-tujoh. Ci neukalon. Quran 30 juz. 30 juz meuwoe keu Fatihah. Fatihah tujoh boh ayat geupeugah lé Allah. Alheuh nyan dalam Al-Quran na ayat tujoh. Lam Al-Quran na ceurita aulia, aulia tujoh bak surat Kahfi lam Quran. Tujoh cit. Lam seumayang nyang beugét tajaga anggota tujoh watée sujud. Dua jaroe, dua teuôt, dua gaki, tamah dhoe teusaboh. Meunyoe hana paih anggota tujoh tajaga, ipreh lé nuraka, nuraka tujoh. Nuraka pih tujoh, keuleubehan tujoh. Le keuleubehan tujoh-tujoh geupeugah lé Allah. Ci neueu lom keuleubehan nyang tujoh-tujoh nyoe. Nah, meunyoe meunan anggota tujoh beugét tajaga, bék ipreh lé nuraka tujoh. Nyoe keuleubehan bak tujoh-tujoh. Alheuh nyan di Aceh, teumasok di Aceh Teungku na guha di Laweueng, guha tujoh nyang teukeunal di Aceh. Guha pih guha tujoh nyoe. Ureuëng tamong peulisi, tamong teuntra, pangkat nyang paleng manyang Teungku tujoh neuk bintang, tujoh cit neukalon. Ubat sakét ulée nyang pernah teukeunal di Indonesia bintang tujoh Teungku. Tujoh cit. Pancuri nyang pernah teukeunal inoe di Alu Beurawe, pancuri tujoh. Meusi tatamah sidroe teuk ngat lapan, han paih Teungku, cit pancuri tujoh. Alheuh nyan nyang gura lom trok bak burông, burông tujoh neukalon. Ya kan? Pemain bola yang terkenal di dunia, Cristiano Ronaldo, leumboi tujoh cit Teungku. Ha, neueu tujoh, tujoh. Tajak seumeumbo bak ureuëng, 7 uroe, 7 bak keutujoh ipeuleueh seumeumbo. Atau ipeusa dua, sa, dua, lhée, peuet, limong, nam, tujoh bak keutujoh nyan neukalon. Ha, le tujoh-tujoh Teungku. Nyang laén tamah jok keudroe, ilôn nan sagai. Meunyoe meunan, ureuëng bunoe keunan, ureuëng lôn ceurita bunoe, nyang geumanoe bunoe rhot lam mon, geupeurhot lé Allah bak lapéh bumoe keudua. Nyan, cukôp lhok lapéh bumoe keudua. Geuseuôt lé ureuëng Alu Beurawe, "Pane lhok Teungku, ilôn baroesa ampai meu-ueh, lhée lapéh teuôt." Nyan lapéh langai hai bangai hai. Meusi teukeudi lam donya nyoe na ipeugét peungoboran dan pernah iboh minyeuk 15.000 kilometer lhok u dalam. 15.000 kilometer nyang ka iboh nyan galom trok silapéh bumoe, nyan dub teubai bumoe nyoe geupeugah lé Allah. Rupanya ureuëng bunoe Teungku blum rhot lam mon, tumbôh bak donya blah radeh, bak lapéh bumoe keudua. Nyang aneh, ureuëng nyan, ureuëng agam nyan geupeugah keu ureuëng inong lé Allah. Ureuëng agam jeuet keu ureuëng, geuseuôt lé ureuëng, "Ék mungken ureuëng agam jeuet keu ureuëng inong?" Nyan jameun that ceurita Teungku. Meujinoe na ceurita ureuëng agam jeuet keu ureuëng inong. Aneh nyoe, meunyoe hana patéh, neujak u Sampoe Niep. Neupat Sampoe Niep? Lewat Alui Putéh. Na keudè Sampoe Niep, keunan masjid. Lewat masjid beuôt siblah rawi na kantô Koramil. Lé Koramil, lé Kapolsek, Koramil sa. Koramil siblah rawi. Rak uneuen, rak uneuen na dayah saboh, dayah Teungku Abdullah. Teungku Abdullah Imum Syik Sampoe Niep. Na aneuk miet saboh Teungku daerah Lhok Sukon. Aneuk miet daerah Lhok Sukon, Simpang Landeng, ék u ateueh, ibeuet hinan jameun. Aneuk-aneuk inong. Nan aneuk inong nyan Masyitah. Masyitah nan. Teungoh ibeuet-beuet Teungku, rupanya jeuet keu agam geupeugah lé Allah. Jeuet keu agam. Sampai watée jeuet keu agam, Teungku, tiba-tiba jeuet keu agam, sampai jak camat-camat dudoe, sehingga ureuëng daerah Landeng keunan Teungku. Sampai teken mandum jeuet keu agam, sampai geubalek nan geuboh nan Ilham. Jadi na di daerah Aceh Utara nyang meulagu-meulagu tukang beuet-beuet Quran Teungku Ilham, nyan Masyitah awai. Ilôn lôn teupeue Teungku adék jih ceurita bak lôn. Karena seuring that watée lôn dakwah jikheun-kheun kasidah. Ijak ngon adék, ipeugah lé adék, "Nyan abang lôn Teungku." Gobnyan inong awai Teungku. Awai lôn kak ku. Awai kak dudoe jeuet keu abang. Ceurita bak lôn nyang keumakan lôn patéh bahwa nyan lam kitab lagée nyan. Rupanya ureuëng agam bunoe watée rhot bak lapéh bumoe keudua, geubalek lé Allah jeuet keu inong. Dan watée jeuet keu inong teulhon karena gobnyan hinoe geusuet bajée geusuet siluweue rhot lam mon. Teulhon deungon nyan, teulanjang. Ukok ramé ureuëng nonton Teungku. Ureuëng inong teulanjang kiban hai nonton. Ya kan? Ha, meulawét nyoe pih lagée awaknyan. Awaknyan dak bak HP, nyan ikalon cit. Ya, ureuëng inong teulanjang pun bak HP. Meunyoe hana patéh mi cit neutéh sigoe. Ci neutéh meulheueh lam kawan sidroe kan, ci neueu nyoe ubena mata keunan mandum sidroe, tan soe eu lôn keunan mandum. Rupanya ureueng agam bunoe watèe jeuet keu inong teulheueh, ka keuh meumalèe geuteuk kareuna teulheueh. Geutôb rak keu deuh rak likot, geutôb rak likot, deuh rak keu teungoh geutôb-tôb nyan. Ureueng trok dum jak nonton. Beudôh sidroe ureueng teungku na ija siôn, icok ibalot ureueng inong nyan. Ibalot. Watèe ibalot, su-su geuh nyan su inong. Kareuna ka jeuet keu inong su inong. Geupeugah teuma gob. Meunyoe basa tanyoe meunoe geupeugah, "Lôn nyoe inong agam. Lôn nyoe agam rot lam mon jeuet keu inong." Meusidroe hana soe patéh. Geupeugah bak gob, "Serius? Nyoe, lôn nyoe agam rot lam mon." Suwer, hana suwer-suwer. Meusidroe hana soe patéh. Ubena ureueng teungku ipeugah jaroe meunoe bak ulèe, pungo geuh. Geupeugah bak gob, "Hai eu, lôn nyoe agam rot lam mon jeuet keu inong." Meusidroe hana soe patéh. Hék geupeugah han ipatéh lé ureueng. Na neutukon han ipatéh? Tho, tho tukon. Na neutukon pakon han ipatéh lé ureueng? Geubalah lé Allah. Inilah yang dinamakan hukum karma. Meunyoe bahasa kitab, sunnatullah lagèe nyan. Pakon haba gobnyan han ipatéh lé gob? Rupanya geubalah lé Allah kareuna gobnyan han geupatéh haba Nabi. Nyan kan. Han geupatéh haba Nabi, haba gobnyan han ipatéh gob. Maka dalam udép tanyoe, nyang keu lagèe nyan ku, nyan beutingat that. Meunyoe tanyoe peureulèe haba tanyoe beudeungoe lé gob, beutadeungoe haba gob. Meunyoe peureulèe geutanyoe beusayang lé gob, beutasayang keu gob. Meunyoe peureulèe tanyoe beupeumulia lé gob, beutapeumulia gob. Meunyoe peureulèe geutanyoe beubantu lé gob, beutabantu gob. Nyang keu jeuet ho caleg-caleg, na peureulèe beubantu keu? Bantu gob. Maka ci neueu trok bak caleg lagèe nyan. Beudôh meunoe jak bantu tanyoe, kusab ibantu iba ija krông, iba bajèe nyoe bèk tuwoe neubantu lôn kali nyoe. Ka payah tabantu jih tu. Ka ibantu tanyoe. Rupanya udép tanyoe lagèe nyan. Na peureulèe jaroe geutanyoe beuicom lé gob, beuseuréng com jaroe gob. Tanyoe nyang muda-muda teuh meurumpok ureueng tuha, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Teugom bak jaroe com. Meunyoe seuréng tacom jaroe gob yoh muda, watèe tuha teungku meu-ék tatheun icom jaroe tanyoe lé gob. Tabeudôh iteugom lé aneuk muda, icrum lé icom jaroe tanyoe, tapeugah bèk kacom lé, hai tatarek u likot. Rupanya i likot lhèe droe ka ipreh ka teungoh icom lom. Hana patéh droeneuh. Neueu contoh nyang paleng toe, nyang paleng logis lôn peugah beuh, neueu contoh beuh. Ureueng inong nyang na di Alu Beurawe jameun, jameun nyoe hana si jinoe kan. Jinoe kareuna ka sibok tanyoe mandum, ci neueu jameun. Nyoe awai mantong, mantong jameun boh ubi keu bu, u keu eungkot, asab keu keuleumbu, apui hu keu jalimbot. Kok treb ka kan? Ureueng inong nyang na di Alu Beurawe jameun sidroe ureueng inong meulahirkan di Sungai Pawoh. Ureueng inong meulahirkan. Idéh di Sungai Pawoh ureueng inong meulahirkan, nyang sibok ureueng di Alu Beurawe. Geubeudôh sidroe ureueng inong geujak keunan bak binéh bak pageue geudong, geumumat bak pageue, geuhôi ureueng inong blah radé. "Ni! Ni, oh! Ni!" Geusu'oh lé kak ni, "Nyoe pat, Kak Mah?" "Hai! Na kajak bak Ramulah madeueng." "Ramulah toh?" "Ramulah inong Karya." "Ramulah toh?" "Ramulah Sungai Pawoh." "Ka madeueng lom." "Pajan an ka?" "Ka 3 minggu." "Siat-at, eh?" "Bèk kapeugah nyan ni, kajak peue han?" "Tajak hai, peue uroe tajak?" "Singoh minggu." "Minggu tajak jeuet?" "Jeuet, seupôt poh 3." "Jeuet." Beudôh kak ni geupakat blah radéh Kak Yam. "Kak Yam! Kak Yam! Nyoe pat? Neujak bak si Ramulah madeueng." "Ramulah toh?" "Ramulah Sungai Pawoh. Inong Karya." I Kak Yam geupakat Kak Don. "Don! Don! Kajak bak Ramulah madeueng." Di Kak Hindon geupakat Kak Nabon. "Bon!" Saboh alu beurawe gabu ureuëng. Sira jak ba péng, sira jak mé pisang, sira jak mé sabon. Nyang ramé cit mé sabon. Rupanya ureuëng asai ka madeueng sabon keumpeuen geuh. Hai gob, i gob melahirkan keu le rah ija kan? Ija iék neubiet keu sabon peureulée. Ha, maka beudôh ureuëng Alu Beurawe sikhan gampông jak yo Sungai Paoh. Euntée madeueng ureuëng di Alu Beurawe, soh awak Sungai Paoh jak keunoe. Nyan, rupanya tajak bak madeueng gob, ijak bak madeueng geuta. Ha, neu udeb teh. Taputang gob, iputang geuta. In tudan tudin. In Tuhan tuhen. In tukram tukrim. Putang ayah nunggu. In tudan tudin. Meunyoe taputang gob, iputang geuta. In Tuhan tuhen. Hana hina. Meunyoe tapeuhina gob, jipeuhina geutanyoe. In tukram tukrim. Meunyoe tapeumulia gob, jipeumulia geuta. Tanyoe lampôh toe-toe ngon lampôh gob. I gob ipula bak manggéh, tanyoe tapula teubée. Cara lakée boh manggéh bak gob, bék model meunoe. Dong bak binéh pageue, asai ka iék boh manggéh. Ah! Ah! Manggéh tu? Ah, manggéh tu? Huh! Hana model lé lawét nyoe lagée nyan. Kiban cit, meunyoe cara lakée boh manggéh bak gob, bék model lé. Toh, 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 toh. Sabé toh. Ha, meunan. Lagée tanyoe meurukok, gadoh cukai kok. Tekok, bak. Tekok, bak. Tekok. Ladôm kèh na lam kantong, rukok hana, kèh kok. Tekok, bak. Ha, hana kèh, empat na kèh. Kèh modal kèh tu kan. Han model, han lagot lé model nyan. Kiban cit, tanyoe tapula teubée, gob ipula boh manggéh. Cara lakée boh manggéh bak gob, meunoe cara nggu. Tapreh enteuk iék bak manggéh. Meunan teungoh ipot poh boh manggéh, geureubak-geureubuk rhot boh manggéh. Nyan tacok parang, takoh teubée blah ranoe. Khuam, takoh teubée meulhée bak. Takoh-koh juh éh geulawa panyang. Sira tadong teungku bak binéh pageue, tageulawa juh teuh boh manggéh. Geureubum tageulawa. Geureubum, bék tageulawa ureuëng, tageulawa bak manggéh. Igotnya teuh bak manggéh geureubum, potai. Bum lé bang geuteubée gob. Bam lé, oh, geupakoh ngon teubée geulawa kèh. Igotnya ka hana mungken geutreun teungku. Igotnya boh manggéh bak jaroe, geucok boh manggéh geulawa tanyoe. Bum lé. Teungoh geulawa nyan takheun, hana keunong. Bum lé, karab keunong. Bum lé geulawa, bék ôk teuk. Na 15 goe geulawa, kaseb hai. Tanyoe tapajoh boh manggéh, gob pajoh teubée. Tuka. Nyang keujeuet geukheun lé ureuëng Alu Beurawe jameun, meunyoe tageulawa gob ngon timphan, igeulawa geutanyoe ngon tumpho. Taba adée kak nah bak gob, iba adée kak ti bak tanyoe. Tapi meunyoe tageulawa gob ngon aneuëk batée, ipreh ngon aneuëk bom igeulawa tanyoe. Ah, itu hukum karma. Aneuëk dara geutanyoe hai mi meutuwah, poh 3 malam itelepon agam laén. Ha, poh 3 malam. Poh 3 malam itelepon lé agam laén. Pakon itelepon lé aneuk agam poh 3 malam? Rupanya jih poh 4 itelepon aneuk gob. Udeb tanyoe nuku lagée tanyoe pakai HP. Droeneuh ka na HP kan? Aci neubloe HP saboh lam meuhai. Neubloe HP nyang 10 juta, mi keupeue nak bloe nyang 1 juta nyang teungoh rugoe, neubloe nyang 10 aju, ngat sigoe rugoe mandum. Ka? Ban neubloe HP 10 juta, neubloe kartu siôn, neupasoe pulsa u dalam 2 juta, bék neupasoe-pasoe leumboi gob. Ék na telepon lé gob. Nyan ba laju 8 thon taba, han meusidroe hana soe telepon. Tapi pakon geutanyoe seuréng telepon lé gob, ka seuréng tatelepon gob. Ci neubloe ka HP teungku nyang 200 ribée, 300 ribée, neubloe HP, HP tet-tet, asai kana senteng, lolo silop, bék meutuka silop, wajeuet. Ya kan? Neubloe HP nyan neupasoe pulsa meu-20 ribée dalam. Alheuh nyan neutelepon gob, neulakée leumboi bak gob, neutelepon gob. Oh, hana sinyal, neuék cong u. Ateueh bak u neutelepon, kring, "Assalamualaikum." "Assalamualaikum." Geuseuôt lé ureuëng deh, "Waalaikumsalam." "Soe nyoe?" "Lôn." "Soe lôn?" "Bang Lah." "Bang Lah toh?" "Bang Lah Alu Beurawe." "Alu Beurawe that jai Bang Lah nyoe, Bang Lah nyang toh?" "Bang Lah EU." "Pat nyoe Bang Lah?" "Cong u." "Oh, paih that Bang Lah nyoe kana leumboi droeneuh, ma geutak hék ka kuseutôt-seutôt leumboi droe." "Peue ka seutôt mah, nyoe barô kubloe HP." Nyoe leubeh droeneuh Bang Lah nyoe, nyoe. Siap geukeubah. Lusa nam padum uroe ka geutelepon. Bang Lah, neujak keunoe, na ék u boh na khauri rumoh. Ka na soe telepon. Pakon? Ka lheueh neutelepon gob. Ha, meunan. Rupanya udeb tanyoe lagée nyan, tabantu gob, ibantu tanyoe, tapeumulia gob, ipeumulia geutanyoe, tasayang keu gob, isayang keu geutanyoe. Ureuëng bunoe nyang rhot lam mon jih, na kamoe woe bak that? Nyang keu meunan. Haba gobnyan han ipatéh lé ureuëng. Rupanya karena gobnyan han geupatéh haba Nabi. Akhirnya ureuëng agam nyang jeuet keu ureuëng inong nyan hai mi, ka geumeukawen, ka na aneuëk dua boh. Watée ka na aneuëk dua boh bak saboh uroe teungku, geubeudôh ureuëng inong nyan rupanya geujak manoe lom. Oh, jumlah seudeukah. Oh, bukon yue treun. Jumlah seudeukah malam nyoe, 922 ribée rupiah. Ya. Ka, rupanya gobnyan ka na aneuëk-aneuëk. Watée ka na aneuëk gobnyan teungku, bak saboh uroe geujak manoe lom. Watée geujak manoe, rupanya meusireuek lom lam mon, blum rhot lom. Watée rhot lam mon blah radeh, rhot mon blah ranoe lom, bak thot. Watée rhot blah ranoe, geubalek lom lé Allah, gobnyan jeuet keu agam lom. Watée jeuet keu agam rupanya teungku geusôk siluweue, geu-eu siluweue mantong ngon bajée, geusôk siluweue ngon bajée, geuwoe ju rumoh. Watée geuwoe rumoh nyang aneh, geuneuk tanyong bak peurumoh geuh ka masak si cicém. Watée geu-eu cicém mantong meukeurupuk-keurupuk. Mantong meukeurupuk-keurupuk cicém. I peurumoh geuh teungoh ipéh-péh asam, meukeuduk meumumang geuh teuk nyang ka geulet keu geuh. Teuingat gobnyan, meunyoe meunan cerita Muhammad Isra dan Mi'raj dalam satu malam berangkat dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa. Nyoe hana aneh dalam satu malam. Pakon? Siuroe simalam 24 jeuem, bagi dua, 12 jeuem. 12 jeuem keujadian Muhammad. Atau hana trok 12 jeuem, tabagi lom 6 jeuem keujadian Muhammad. Hana aneh 6 jeuem dari Mekah ke Madinah. Oh, dari Mekah ho Masjidil Aqsa, hana aneh 6 jeuem. Aneh cerita lôn kheun ureuëng nyan. Siat rhot lam mon, aneuëk miet lahé dua boh. Cicém gohlom maté. Meunyoe meunan cerita Muhammad ka kupatéh lôn. Cerita lôn, patéh gob. Ka mumang geuh cerita droe geuh nyan. Akhirnya tinggai geuh. Meunyoe meunan ka beutôi Muhammad nyoe. Geumeuucap dua kalimat syahadat, geutamong Islam ureuëng nyan. Ya, cit neukalon dalam 1 menit geupeutamong Islam lé Allah. Nyang kelebihan Isra dan Mi'raj. Ka, hadirin yang berbahagia. Inti Isra Mi'raj cit neueu beuh hana panyang ku. Inti Isra Mi'raj kon cok seumayang sagai kan. Nyoe malam nyoe masalah seumayang tapeugah. Seumayang nyoe payah mi. Payah seumayang. Nyang peurtama payah kon seumayang payah. Payah bak taseumayang. Bak seumayang kok payah seumayang ku, payah. Nyang hana jeuet seumayang payah bak seumayang, nyang ka jeuet payah that bak seumayang. Ya kan? Alasan macam. Aci neueu ureuëng nyang na di Alu Beurawe, neutanyong nyoe lakée meuáh, nyoe contoh kan. Neutanyong bak ureuëng tuha-tuha, pakon suboh Abu hantom neujak, tanyong bak ureuëng agam. Pakon suboh hana neujak u meuseujid, alasan macam. Hanjeuet lôn jak teungku. Asai ka suboh teungku nyan sijuek meukhib-khib lam tuleueng laju teungku, han ék lôn theun sijuek teungku. Nyan keuh ureuëng tuha-tuha. Rupanya watée seumayang suboh han ék geutheun sijuek, nyang gura geumeukat minyeuk. Watée geumeukat minyeuk, sigohlom suboh geubeudôh jeuregen minyeuk dua boh, jak mita minyeuk, hana di Alu Pineung, ho Kuala Simpang jak cok minyeuk. Lewat bak jalan Sempati Setara, Nugrah, meuhapék-hapék ngon tronton. Nyan hana sijuek ma geuh. Hana kok sulet kan? Payah seumayang. Aneuk miet muda-muda teungku, ikeue meulasah, ikeue meuseujid. Na nyang pernah ipeugét badminton teungku. Imeu'en badminton malam, prak pruk, prak pruk, sampai rab suboh ipiôh. Meunan karab suboh, futsal imeu'en teungku suboh ipiôh. Meunan karab suboh, ureuëng nonton bola bak keudè musém Piala Dunia teungku. Cit karab suboh siteungoh 5 barô woe. Peudeb honda woe, woe, trok rumoh, suboh hana jaga. Tapi nyang laén teungku imeujaga sampai teungoh malam. Imeu'en Piala Dunia teungku imeujaga sampai rab suboh ék meujaga. Tapi watée suboh beu teuk han ék, ni. Tatanyong bak ureuëng inong, pakon hana neujak seumayang suboh? Geuseuôt lé ureuëng inong, han ék lôn keu, hanjeuet lôn rukuk, lôn keu ieng sakét. Kok le alasan? Lagée contoh bunoe teungoh meuseulaweuet. Watée meuseulaweuet, lôn kalon ureuëng inong ideh likot, hana geubeudôh geudong. Geuduek keudroe. Tatanyong bak ureuëng inong nyan, pakon hana beudôh droeneuh? Sakét teuôt teungku. Sebenarnya seulaweuet ubat. Adak meudeh neubeudôh maken sakét, maken neubeudôh. Neudong neukheun, "Ya Allah, ngon beureukat seulaweuet beupuléh ku malam nyoe, ya Allah." Nyan ubat paleng gét. Malah seulaweuet itu ubat. Ci neueu na seulaweuet jeuet keu ubat. Allahumma shalli ala, ci deungoe. Nyang sakét-sakét. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها. Dawa nyan ubat. ودوائها. وعافية الأجساد وشفائها. Syifa juga menjadi obat. ونور الأبصار, beutrang mata. وجلائها. وعلى آله وصحبه وسلم. Nyan doa nyan, seulaweuet jeuet keu ubat. Nyan beudôh dong seulaweuet. Ladôm alasan ureueng inong, "Hanjeuet lôn dong Teungku, aneuk miet ubeut-ubeut that." Tapreh rayeuk aneuk miet, han meujak rayeuk. Rayeuk nyan ka na laén. Kecuali hana ayah i rumoh. Meunyo hana ayah pih seumpat na aneuk miet, Teungku, peulom tanyoe nyang na ayah. Ladôm hana ayah i rumoh aneuk miet na cit ata cangkok bak ngon siat. Ata ibagi lé ngon, ngon syarit ibagi. Peue syarit ikheun, peue syarit, aneuk kudu peue teuleuweu. Na cit aneuk. Ha, kalau alasan macam. Tanyong bak ureueng inong pakon hana neujak seumayang suboh. Keuieng Teungku, hanjeuet lôn rukuk, Teungku, asai ka lôn tikui, sakét lam keuieng. Ha, neu aneh. Watèe geuseumula lam blang, siuroe lam blang. Ha, mulai beungoh nyang hana-hana lam blang Teungku, asé tan lam tarek uroe. Tapi ék geurukuk sabe-sabe, ureueng seumula ka rukuk sabe-sabe. Hana sujud-sujud, ék Teungku. Ha, mulai siuroe ju rukuk sabe. Alèh nyan atrét sabe-sabe hana maju lom. Hana pakai kaca pion timang ka atrét. Ya kan? Ha, ni, bak lam blang ék, tapi bak meuseujid ha ék. Hana patéh mie talôn peugah lom, hana patéh lom. Malam nyoe hana kuwoe meunyoe bila peureulèe untuk buktikan. Ci neu bak seumayang suboh ha ék. Ureueng inong eunteuk poh 3, 3.30 jeuet tajak. Ci tajak keunan keunoe u pajak. Ci tajak u pajak. 3.30 ureueng inong ka trok, geujak angkot gulèe, geujak angkot nyan. Ku that ramé ureueng ku 3.30. 3.30 ureueng inong Teungku geucok peunyampoh geujak seumampoh lam kota. Brah buru kok lagak-lagak ureueng inong lam kota seumampoh. Ha, poh 3.30 Teungku, nyan ka lheueh geuboh beudak, ka lheueh geuboh gincu jalan geusampoh. Rumoh ka hana meusampoh, ka dong sampoh jalan. Nyan, meunyoe bak péng ék, ya kan? Nyang ha ék bak seumbah, ya kan? Ci neu contoh lom. Sidroe ureueng meulinggai di Alue Beurawe. Watèe ureueng meulinggai Teungku nyan ureueng nyeh keureunda, ureueng nyeh keureunda. Meunyoe jameun ka model nyeh tulak meunoe, bru. Bru. Ha, nyeh teuta nyeh jameun lagèe moto Pak Camat jameun. Uroe nyoe ka na model listrik, tinggai gosok, lagèe setrika bajèe. Nyan ureueng nyeh peugöt keureunda nyan habéh watèe meusijeuem. Geukoh labang hana paih keureunda, geulheueh lom, geupeugöt keulayi, meuteudeh ka paneuk bacut, sambong nyoe macam tu. Sijeuem ék geukeureuja ipo reuôh na lam tarek uroe Teungku. Tapi meunan watèe seumayang manyèt, ci neu ho geujak ureueng peugöt keureunda. Dang roe pih rukok. Hai gata nyang, hai ka lheueh peugöt keureunda, hana meucih, hana payah seumayang lé, ya kan? Lam paih ka ureueng peugöt keureunda, lé lam keureunda nyan diculok phon. Nyoe sang lheueh dakwah malam nyoe, nyoe hana meusoe peugöt lé keureunda, ukeue inoe, hai jeuet lé peugöt. Tinggai ata lôn peugah, hana meujek-jek nyang awak peugöt keureunda, lam keureunda ka culok, nyang ka hana soe peugöt keureunda lé sang. Aci neu lom, aneh ureueng nyoe. Ureueng inong meulinggai, na sidroe ureueng meulinggai deh. Ureueng inong teuh-toh-teuh-toh lam rumoh. Angkot ié, hana ié, keubeutulan khueng, jak cok ié palaén, jak cok boh kruet, jak cok nyoe, jak cok jih, cop keureunda, macam dum, icop jaga phan, geutem deh ureueng inong. Tapi ci neu, watèe seumayang manyèt, peuduek manyèt inan. Beudôh dong bak jeuneula nonton. Nonton manyèt. Manyèt kon tanonton, geulakèe geuyue seumayang. Nyang abéh aneh Teungku, cit meunan udép tanyoe Teungku. Abéh aneh ureueng kueh kubu geutem seumayang. Geukueh kubu mulai 3.30 geumulai Teungku, sampai asa-asa na. Ka seupôt karab meugreb, manyèt dari pat dari Banda Aceh ipuwoe. Geuduek inan bak binéh kubu pipéh rukok karab. Ikheun lé ngon geuh, tanyoe hana seumayang. Geuseuôt hana peue, tanyoe ka biasa talot lam kubu ka geuturi lé malaikat. Awak peugöt keramik di meuseujid, nya kan? Ci utoh, utoh peugöt keramik, tukang pasang keramik. Meunan ya dan meubruh itu bieng ku, yak tem duek yak pih rukok keurôi. Abéh seumayang, itamong lom yak peugöt keramik. Man jih tukang peugöt meuseujid, tem seumayang, ho taba nyang paih jih. Kan bak tiang Telkom dan hai baru beutôi. Meunyoe meunan seumayang payah. Nyan ka lheueh. Oh, lheueh payah seumayang. Ci neu beuh nyoe tabongkar rahasia seumayang. Ci neu kalon ku. Payah bak seumayang. Nyang keudua, payah bak meusuci Teungku. Karena seumayang meuhajat keu meusuci. Watèe talop ubena kitab, maka ban taeu Matan Takrib, Bajuri, I'anah, I'anatut Talibin, Mahli, macam peue kitab nyang talop, watèe taeu keu le masalah meusuci lé phon kan. Mandum kitab le masalah ié lé. Masalah pembahagian ié, ié mutlak, ié mutanajis, ié mustakmal, macam ié. Nyoe bak meusuci payah. Aci neukalon payah bak meusuci. Itanyoe uroe nyoe rab umumnya, watée tajak bak meuseujid, alah lôn kalon saat nyoe na lôn teumeung tamong lam meuseujid tanyoe 14 Radeh lôn kalon kulah, mantong ata jameun lôn kalon, alhamdulillah. Uroe nyoe rab rata-rata meuseujid Teungku lakée meu'ah, boh di Masjidil Haram tajak, saban cit keudeh kan. Uroe nyoe kan model pakai kran kan. Pakai kran. Oh. Ci neu ureuëng tui seumayang pakai kran nyan Teungku. Kran, antara kran ie nyoe ngon kran ie nyoe, ladôm Teungku hana trok cit 50 senti sagai jiôh. Nyang bak-bak SPBU ci Teungku kalon, keu cukôp toe-toe kran, keu rapat beugét. Padahai na cerita ie mustakmal watée tatueng seumayang. Toh ie mustakmal. Makna mustakmalun air yang sudah dipakaikan untuk membasuh fardu. Ka lheueh tarah bak peureulée, toh lah rah bak peureulée. Ci neukalon meunyoe bak tui seumayang rah muka peureulée. Nyoe ie rah muka nyoe meunyoe seumpat ipo ateueh gob, mustakmal, han sah seumayang gob. Atau ie muka gob ipo ateueh nyoe, rah muka. Alheuh nyan rah jaroe keunoe trok bak singkée, nyoe ie rah peureulée. Alheuh nyan rah gaki tumét. Ci neukalon deuh. Watée tueng seumayang ureuëng kran jukôp toe, brang, geupeudeh, bung, meucubi ie, geutui di seumayang. Ladôm na ureuëng model meuhapék geutui seumayang meunoe, ha. Ha, suap, geurahôb, muak. Ie teuga ipo. Ureuëng blah ranoe pih teumon nyan, bram, bram, bram. Nyoe ie mustakmal tanyoe ipo teuga. Mandum han sah seumayang, leubeh-leubeh bak tarah gaki. Bak tarah gaki, bak teubeuet gaki meunoe ka ipo ie, ipo, ipo ie gaki tanyoe ipo teuga. Mandum tan sah seumayang. Meunyoe seumpat lagée nyan keujadian, nyan na nyang aneh lom, keucuali mazhab laén, wallahu a'lam. Na peureunah lôn kalon di Arab, Teungku, di Arab. Watée azan di Arab, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyoe ureuëng antri tui seumayang. Di Arab dumpeue antri, Teungku. Mubloe antri di Arab, toh ék antri. Nyang hai tapike bak toh ék. WC cukôp jai Arab. Cukôp jai WC nyang lam tanoh Teungku ban tatreun lagée model Banda Aceh kai peugét lawét nyoe kan. Nyan Banda Aceh sigoe treun sagai. Di Arab cit pakai lift keudeh trok meulhée boh tingkat lam tanoh tatreun. Ideh WC cukôp jai. Nyan saboh-saboh WC, oh watée ka seumayang ta-eu teuk na ureuëng antri 15. Saboh WC, inoe saboh WC 15, ideh 15, ideh cit ka leubeh kadang meunoe. Nyang gura di ureuëng di dalam deh santai keudroe. Di ureuëng nyang dong nyoe peulom nyang ka tuha mungken sakét that pruet geuh geuteung ka geugoyang nunggu. Aléh goyang biasa, aléh goyang dumang, halah teujeuet kheun. Ta-eu mantong. Ilong cukôp sulet akai ku nyoe bagian nyan ku. Sia ku eu kaniek keudeh pluk tamong blah deh. Ku eu niet keudeh cru keudeh bak sagoe jih ku ideh tinggai dua droe teuh angkeh nang kupreh. Adi lôn hana treb meusabe meuteumé toh ék. Igob ku that treb-treb. Na nyang ka iteubiet ék nan lôn kadang karu ék. Nyo, ureuëng ka ciret hai geutheun. Bak tueng ie seumayang leubeh lom antri. Meunyoe hana awai tajak antri, rupanya bak sigoe Teungku, keubeutulan teungoh azan, meunan teungoh azan, lôn jak aju bak teumpat tui seumayang lôn kalon teuk. Lôn teumeung kalon aneh sigoe Teungku, awak Nigeria. Awak negro, awak kulét itam nyang na. Itueng ie seumayang meunoe Teungku, nyan hana tateupeue mazhab awak nyan. Ipeudeb ju kran, brai ipeudeb kran. Itueng di seumayang, saboh kran nyan peuet droe ureuëng tui seumayang, peuet ih. Nyang sidroe nyang raya panyang idong ikalon ngon. Rupanya cara itui seumayang meunoe mi eu. Iwateh irah jaroe. Imiyup nyang iteumeung-teumeung irah muka. Imiyup lom irah jaroe meunoe. Nyang imiyup that irah gaki gubrum meunan. Rupanya kan teungoh-teungoh lôn kalon nyan, sidroe ka lheueh. Meunan lheueh sidroe ka tinggai lhée teuk angguna. Inan teungoh geuprak-cupruk lhée. Nyang raya nyan ikheun bak lôn meunoe. Ipersilakan lôn itunyok aju, yue lôn aju keunan sajan ngon. Ipeuleumah jeuem bak lôn, meunoe ikheun, "The time, the time, the time." Ilôn bak ikheun "the time" nyan muphom ku bahasa Inggris. Hai kiban han jeuet teuh bahasa Inggris, yue golom lôn jak sikula ka jeuet bahasa Inggris. Hai bahasa Inggris, meuta-deungoe-deungoe jeuet teuh kan, "I love you, dilarang merokok." Hah? "I love you too." Hah? "You love me?" Dilarang meuranub. Hah? No smoking? Aku cinta padamu? Balik ya. Oh, pokok jih ka jeuet nyan ilée. Ipeugah bak lôn, "The time, the time," ipeugah. "Waktu, waktu," ipeugah. Iyue lôn, lhée teuk awak tui seumayang. Lôn seuôt lé lôn meunoe, "Mubuet, mubuet." Hai jih pih tai teupeue basa tanyoe kan? "Mubuet, mubuet," bai lôn buet jaroe ju beudôh jak u laén. Lôn paleng keu meulik ungkeuleuek ka lewat keudeh ku, lôn paleng lôn eu. Na ureuëng Aceh nyang geutem cit geujak keunan, masya Allah. Peue mazhab, wallahu a'lam. Nyan payah bak meusuci meunyoe hana muphom. Cukôp le keujadian. Nyoe nyang cukôp le lom keujadian. I rumoh geutanyoe, Teungku, rumoh geutanyoe. Kama manoe, lam kama manoe nyoe cukôp seuréng, boh bak masjid atawa bak SPBU, bak galon. Watée tatamong lam kama manoe, meunyoe na geupeugah kulah, kadang kulah jih ubeuet. Atau nyang seuréng uroe nyoe ipakée tong ju, tong ubeuet nyan. Atau ipakée drom saboh, ipeuduek drom bak pasoe jih. Nyoe ié nyoe hana trok ukuran dua kulah. Dubna ukuran dua kulah, ya. Ukuran dua kulah meunyoe lam kitab, meunyoe tauko kulah seuhasta enam jari, seuhasta 'oh noe panyang, ya, siap tapeuduek jaroe meunan, tapeuduek jaroe keunoe nam neuk, ya, siap tapeuduek 'oh noe jiôh. Berarti meunyoe tauko ngon meter nyoe sekitar padum, 50 senti? Nah, 50 atau 60 senti meunoe lah. Siap dah baru. Berarti na keulileng meunoe nuku nyan. Alheuh nyan lhok pidit nan. Beupeunoh ié dalam, nyan baru geuboh nan, ié nyan dua kulah. Teuma meunyoe lam drom itam tapeuduek ié. Tapeuduek lam WC nan. Lam WC nyan na lampu macam dum cicak kok le nunggu lam WC. Tapeugah uroe nyoe bék na cicak. Oh, ibeudôh cicak itoh ék teungku. Watée itoh ék rhot lam kulah nyan, ié nyan niet, rhot lam tong nyan, ié nyan niet. Nyoe ié niet nyoe ka meunajih. Tabeudôh geutanyoe tatueng seumayang atau tatoh ék teungku. Lheueh tatoh ék, tacok ié lam tima, lam tima nyoe, meutarah teuh ék. Nyan ié nyan ié najih, tarah najih, ék suci. Han, daripada teuarah ngon ié nyan, itanyoe toh ék ka iteubiet ié. Na ureuëng toh ék hana iteubiet ié. Ureuëng asai ka geutoh ék iteubiet ié. Meunyoe iteubiet ié, leubeh gét neucok gayong neutheun ié. Watée lheueh habéh ék neucok ié neurah ék. Saban huköm. Adak neurah ngon ié jih pih ngon ié najih. Ha, neucukôp le. Tanyoe agam beuhati-hati. Leubeh-leubeh watée tajak bak teumpat toh ié nunggu, lôn kalon na nyang model ipeugah kulah ubeuet meunoe keunan. Siap teumpat ubeuet meunoe. Ipeuduek teugayong inan. Na nyang ié tacrong meunoe nunggu meugayong han lham. Crong teuh ié beuo meunan ku cret, cret rah ié. Nyang ngon ié najih neurah najih. Seumayang deuk pula pingkui tikui tangah ubé aneuk panah tana paha. Ha, aneuk meuramah teuh bak meusuci. Payah that-that bak meusuci meu. Tanyoe inong kok le salah bak meusuci. Pulom lawét nyoe ka na meusén cuci rumoh. Teuitoh ié aneuk miet cok ija-ija ié peusapat ngon ija yah, hai peusapat ngon bajée yah, blung lam meusén cuci, pudeb ié bra, iputa-puta na, boh daya, iputa. Alheuh nyan buka, bitibit. Ié nyan galom habéh itreun nyan. Ya, ié najih nyan habéh itreun mantong tinggai. Galom tacucu. Alheuh nyan tôb lom luku pasoe ié keulai. Alheuh nyan iputa-puta lom na. Alheuh nyan siap tabuka lom. Meunyoe hana tacucu si ôn-ôn luku pane habéh itreun ié. Cok alheuh nyan pasoe lam peungeuring, boh peunguwangi dia. Bèe wangi tapi meunajih seumayang teuk ngon ija nyan. Masya Allah, nyan. Nyang payah tabeuet si ôn-ôn tarah ngku, beuhabéh itreun ié najih. Ha, meunyoe ka talabu ngon najih. Nyan payah bak meusuci. Muphom-muphom tanyoe nyan, tapi bak praktek hana. Nyan, kalon payah bak meusu, maka seumayang payah. Ka saboh. Oh, lheueh payah bak seumayang, payah bak meusuci. Payah lom bak bacaan seumbah, nyang keulhèe lé payah bak tôb aurat. Nyan, bak tôb aurat payah mi. Meusi lôn tanyong bak ureuëng agam mandum geutu'oh. Aurat tanyoe agam éh na batah. Éh pusat, éh teuôt. Nyan muphom ureuëng éh pusat, éh teuôt. Tapi cara tôb hana muphom. Sineuk beuh. Cara tôb muphom. Meunyoe kamoe agam, keunoe neukalon. Nyoe kan peuleumah bajée barô, bajée tuha. Bajée-bajée sama dia, peue bajée. Ka keunoe neu. Bajée kamoe agam, sineuk bajée tôb aurat, meunyoe seumayang. Meusi tapeugét jaroe tajeungkai meunoe, tajeungkai jaroe, siap. Neupeuduek bak keuieng inoe, siap, bak keuieng neupeuduek jaroe jeungkai, neujeungkai u yup. Wap, neujeungkai u yup. Aci neu ujong bajée nyoe neuku watée tajeungkai, kan sijeungkai panyang. Malah leubeh item kan? Artinya ujong bajée rak likot tutôp boh punggong. Ya, nyoe oh noe. Apalagi na bajée lawét nyoe model ata Pakistan ku, teuôt panyang bajée, ya kan? Nyoe cukup mantap. Meuplah biôk keunan tanyoe agam. Bajée panyang. Nyoe tutôp boh punggong. Keupeue bajée nyan? Aci neutéh neudang neurukuk seumayang. Allah, nyang mata rukuk. Siap mata rukuk. Ci neu, nyoe geutiek meutarek. Geutiek meutarek, otomatis bajée rak likot iék. Siap, Allah, ha. Ban meutikui iék bajée nyoe. Watée iék, iék bacut nyoe mantong éh siteungoh boh punggong bajée. Nya, keupeue? Nyan leubeh-leubeh watée tasujud. Tapi uroe nyoe ci neu teuk item seumayang ku bajée-bajée oblong ipakée. Bajée bulat takue tupi bak ulée. Nyan ladôm cit tupi haji lam bak ulée. Nyoe lakée meu'ah. Oh, sok bajée, bajée oblong bulat takue, ileue-ileue li. Nyang bajée-bajée paih. Bajée uroe nyoe teungku paih éh keuieng ngon bajée bulat takue nyan éh keuieng bajée. Oh, éh noe keuieng. Éh keuieng. Watée tarukuk Allah iék ju bajée watée teungku. Watée iék bajée deuh ju uram keuieng. Watée geutanyoe Allah tarukuk, nyan tanyoe ka cot meunoe. Iluweue itreun Teungku. Siap itreun iluweue. Iluweue hana mungken iék. Kecuali tapakai dongkrak rayu. Ya kan? Leubeh parah lom watée sujud. Allahu Akbar, sujud. Watée tasujud, bajée itreun keudeh ulée. Karena geutanyoe ka meutikui, siap itreun bajée. Bajée éh keu nyang ka lewat keu nyang ju. Iluweue tanyoe Teungku karena boh punggong meunoe teuôt ka keunong ka meulipat, meutarek iluweue u likot. Luweue jak u likot, bajée jak ukeue, ruhueng punggong u langét. Aci neudang neutés, neuyue poto bak ngon, neunyoe talông peugah. Nyan meunyoe deuh ruhueng punggong nyan, nyan ka ureuëng seumayang, peucit ureuëng pukiek punggong u langét nyan keuh nyan. Nyang keujeuet meunyoe ka neutem seumayang beugét. Di Arab, nyoe ka meuceukat di Arab. Awak Arab Teungku cit bajée jubah mandum. Trok bak aneuk miet bajée jubah pakai. Bajée jubah panyang meurah-rah. Beurangkapeue mandum bajée jubah. Supir moto bajée jubah di Arab. Awak meukat bak keudè bajée jubah. Sebab awaknyan meunoe meunan watée seumayang, bru jak seumayang. Supir moto di Arab Teungku, musala bak moto itu, itu ateueh dashboard nyan Teungku. Meunan trok watée seumayang, itu nyoe Teungku, ibuka pintoe moto, bak jalan, bak jalan seumayang. Itu seumayang, ateueh jalan seumayang. Teuma di Arab meunoe Teungku hana najih, ya, hana ék lagée tanyoe, hana ék unta, ék kaméng, hana, ya, di Arab. Ya, ka lagée tanyoe, lam meuseujid ék ureuëng idumeng tu. Ha, jadi seumayang ju nyoe adak abée hana meunajih abée awaknyan. Maka seumayang, maka bajée ka siap awaknyan. Awak keureuja-keureuja nyan Teungku le lagée nyan, pakai sipatu awaknyan. Bajée-bajée jubah, awak uut-uut su nyan meunan tadeue lagée nyan Teungku. Nyang abéh gura agen kaméng Teungku bajée jubah. Agen kaméng Arab, bajée jubah pakai nyan lom, ya, meunoe pakai ija ridak lom, pakai surban. Ha, meunyoe tanyoe hana taturi trok Arab, saré tacom jaroe dum. Pike ulama rayeuk, he, com-com deuh agen kaméng. Di Arab agen kaméng lagée teungku, di Aceh teungku lagée agen kaméng. Ha, soe nyang karu-karu. Hai kon mandum. Ya kan? Ha, neu gob. Meunyoe meunan, meunyoe ka taseumayang, beusiap. Ka. Beutôi sineuk meunoe, nyoe ulang bak thot. Nyoe malam nyoe meuulang-ulang dakwah. Payah bak seumayang, nyang keudua payah bak meusuci, nyang keulhée payah bak tom aurat, nyang keupeuet payah bak tapeutamong niet-niet, nyang cukup payah lam seumayang. Sineuk ureuëng peutamong niet, ka hai itamong, hai itamong. Na ureuëng watée geuniet seumayang meunoe. Sineuk, nyan tameurunoe gurée saboh, kitab saboh, bak peubuet laén-laén. Na teungku watée keuneuk seumayang geuhayôn jaroe lé phon. Lagée keuneuk grob bak waterboom bi teungku nyan. Usalli, usalli, usalli fardal maghribi salasa rakaatin dan imaman. Allah, Allah, Allah. Na nyang ka akbar hana jadeh. Allah, Allah. Ya, ni payah bak itamong. Na ureuëng geuteukeubi meunoe mi eu. Watée geuteukeubi, aki uneut lewat ukeue WO, aki wie u likot. Watée geuteukeubi meuputa meunoe, Allah, lagée ureuëng keuneuk top dabong, ya Allah. Akbar, keunoe u sampéng beudôh. Na. Padahai cara teukeubi ci neukalon. Na nyang pertama berdiri betul. Berdiri beutôi, beupah tadong ilée phon. Dong beupah. Bék sampai sira beudôh Allahu Akbar. Sira beudôh di siang bak duek beudôh Allahu Akbar, gohlom paih meutadong ka tateukeubie. Maka berdiri betul. Artinya meunyoe tabeuet jaroe, nyan cit kalon. Nyoe ka beuet. Nyoe cerita beuet. Nyoe mazhab Syafi'i, hana si mazhab laén. Mazhab laén hana tatu'oh tanyoe kan. Meunyoe tanyong mazhab laén, bak Abdul Somad tanyong, nyoe Abdul Wahid, bék lé neuk tanyong nyan. Meunyoe lôn teumanyong, cok miet-miet, peugah keudroe nikée kuak woe. Bak Abdul Somad, neupreh Abdul Somad trok. Sabab Abdul Somad jih ada barang kapeue jih tanyong, jih mandum jaweueb, sabab meuhai. Kée murah angko dakwah. Ka, peubuet ka keunan. Ka lé. Meunyoe ka tapeubuet, ci neukalon cara peubuet. Jaroe beupah 'oh bahô. Ha. Atau na ureuëng peugah, na, noe manyang bacut, meunyoe tapeusantet keunoe, 'oh ujong punyueng nyoe kan, bak, ujong-ujong punyueng. Allahu Akbar. Pat tapeuduek jaroe. Di miyueb dada, di ateueh pusat. Jaroe uneuen neureugam bak gleueng jaroe wie. Ha. Sab neumat. Jaroe wie, ci deungoe, jaroe wie nyoe bak rusok rak wie beumeuginton bacut, beumeuseupet, ha, beumeuteugon. Keupeue beumeuteugon siblah rak wie nyoe? Kareuna siblah yup rusok wie nyoe na até inoe mi eu. Bak até nyan na jén saboh. Nyoe keuh jén nyoe nyang tukang peuwéh-wéh tanyoe. Maka ci neueu geupoh soe nan jén nyan? Khannas. Maka nyoe keuh nyang sering tabaca, "Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarri," daripada keburukan, waswasil khannas, wéh-wéh si khannas. Nyoe keuh jih tukang peuwéh-wéh. Pat? Fi sudurin nas, dalam até manusia. Nyang keuh jih tukang peuwéh-wéh. Nyang keuh jih tanyoe ilop, hai ilop bak seumayang. Allah, Allahu Akbar. Brum, su honda. Meuraba aju lam kantong. Na kucok na gunci, ya. Wéh-wéh. Allahu Akbar. Brum, itôh ujeuen. Ureueng inong seumayang. Teungoh itôh ujeuen tinggai geuh. Eh, iteupeue kut ija Laura. Eh, iteupeue kut ija Laura. Pane Laura ija ka lam ujeuen meunyoe ka itôh ujeuen. Nyan, neukalon, nyoe keuh tukang peuwéh-wéh, maka geuyue beumeuseupet bacut rak wie. Nyan, kan kana ileumèe bacut lah, yo. Kajian nyan ilèe, awak ju keudéh lé. Ka, meunyoe meunan ci neukalon payah. Ahli nyan 'oh lheueh payah bak teukeubi. Na ureueng teukeubi modal meunoe ureueng. Lagèe ureueng tulak moto reuloh na. Nyang meunoe geubeuet jaroe 12 geutulak ukeue. Allah, geutarek likot. Akbar. Nah, uroe jih kon daerah Beureuneun, daerah Beureuneun Aceh Pidie, uroe jih awai, nyoe dan that lé lôn kalon. Uroe jih na lôn piôh-piôh, seuring lôn piôh bak masjid Abu Breueh nyan. Ureueng seumayang meunoe, aléh peue aliran na meunoe. Allah, peuduek jaroe keunoe bak dada. Akbar. Lagèe ureueng woe takengon nyan. Tijuak geuh. Nyoe lé peue aliran nyan, meunoe mat. Na nyang aneh lom ureueng teukeubi. Nyoe lé pat pané ileumèe nyoe. Nyoe ka lheueh model wéh nyoe. Model watèe teukeubi geukalon u langèt lé phon. Geubeuet jaroe ban 12 manyang di. Allah, geuputroe na, akbar, umiyup that-that keudéh. Watèe geupeuduek jaroe keudéh bak Sony Ericsson jaroe. Nyang geubeuet manyang that geupeue, nyang geupeuduek miyup that geupeue kah? Keudéh jaroe, akbar. Tataglib jaroe, meunyoe meutarek aneuk cok, beureutoh, ha, habéh ban saboh meuseujid. Bukai lé, hana deungoe lé. Ka beutôi rak nan. Payah lom seumayang bak bacaan. Nyoe nyang cukup payah. Cukup payah, payah. Maka tanyoe na kari nyang pat cukup mantap. Gurèe-gurèe geutanyoe inoe ramé kari-kari. Nyoe payah tameurunoe seumayang. Maka seumayang nyoe teungku meurunoe. Meurunoe seumayang, seumayang meurunoe. Meurunoe seumayang, seumayang meurunoe, meurunoe seumayang, seumayang meurunoe, beu-o meurunoe, beu-o seumayang, beu-o seumayang, cit tan meurunoe. Maka sabé-sabé payah tameurunoe seumayang, hana apa-apa teungku. Idroeneuh beutôi rak noe, hana beutôi rak déh, beutôi lôn rak noe, hana beutôi rak déh, cit ka meunan. Ci neukalon beuh, seumayang tanyoe na beutôi. Contoh mi. Nyoe bèk tapeuteupat Fatihah lé malam nyoe, na gurèe tanyoe untuk jipeuteupeupat lom. Ci neueu nyoe, nyoe nyang seuring keujadian ata nyang paleng toe lôn meupeugah. Watèe neusujud bak tika, droeneuh peue ta neukheun? Nah, na mi kheun. I likot tanyoe soe kheun jatuh bangun soe kheun. Aci teungku deungoe. Nyoe nyang tabaca kan, "Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih." Nyoe kan? Nyoe neukheun na. Nyoe. Ci deungoe. Subhana rabbiyal a'la, kalimat a'la lam Quran dua boh. Lagèe kalimat amin lam Quran. Amin lam Quran na lhèe boh kalimat amin. Ci neukalon amin beuh bahasa Arab. Na makna amin terima olehmu. Itu nyang watèe baca Fatihah lé ureueng ka meunoe. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kiban cara taseuôt amin? Amin. Peue makna amin nyan? Terima oleh neutueng ya Allah. Ka meunan? Ha, meunyoe meunan nyan amin lagèe nyan neutueng ya Allah. Meusi ureueng meudoa, watèe geumeudoa, tanyoe taseuôt amin. Peue makna amin tanyoe? Neutueng ya Allah. Ka meunan kan? Amin, neutueng ya Allah. Tapi ci neueu teuk, watèe lam Fatihah beutôi baca amin. Tapi watèe ureueng baca doa, na lagèe nyan taseuôt amin. Meusi geubaca lé ureueng meunoe, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar." Amin. Ada meunan-meunan tho, tapi na ureueng meunoe ku, "Amin. Amin. Amin." Meunyoe nyan meusambong ngon ureuëng baca doa lom. Di ureuëng baca doa, amin, amin, kapaih that ureuëng baca ngon ureuëng tu. Aci neu kalimat amin. Amin. Bak waladdallin nyang bak Fatihah. Amin terima olehmu, ya Allah. Na saboh teuk amin makna amin amanah. Nabi Muhammad pernah digelar dengan Al-Amin. Artinya orang yang punya, kon makna orang terima olehmu. Na amin saboh teuk bermakna aman dalam Al-Quran. Nabi Ibrahim, watée lheueh geupeugah Ka'bah nangku geuduek bak sagoe Ka'bah. Nabi Ibrahim pernah berdoa, meunoe doa Nabi Ibrahim. Rabbij'al hadza baladan amina warzuq ahlahu minas samarat. Rabbij'al hadza baladan amina. Rabbi, wahai Tuhanku, Rabbij'al hadza, neupeugah di Allah, hadza baladan, ini nanggroe, amina, nanggroe nyang aman. Amina, aman makna jih. Ya, maka nanggroe Arab nyan nanggroe aman, hantom karu ya Arab. Man na gaih muprang? Mesir. Mesir kon Arab. Ma Arab nyang geumaksud inoe Mekah. Nanggroe Mekah, nanggroe nyang aman. Hanjeuet peukaru Mekah. Maka ci beudôh ju ho awak-awak laén nyang keuneuk reuncana muprang, ci apeuék prang keudéh Mekah. Ha, sing. Ci geujaga lé Allah. Doa Nabi Ibrahim, "Rabbij'al hadza baladan amina," neupeugét nanggroe nyoe nanggroe nyang aman. "Warzuq ahlahu minas samarat," neubi rezeki nanggroe nyoe daripada buah-buahan. Maka Nabi Ibrahim geulakée nanggroe Mekah beu le rezeki daripada buah-buah. Maka ubena boh kayée ijak u Arab. Bak hana. Hana bak boh pisang ya Arab, cukôp laga-laga angku ubé raya boh pisang ya Arab, bak hana. Pakon hana bak? Nabi Ibrahim hana geulakée bak, geulakée boh. Boh apel kôp gak-gak ya Arab, bak hana. Boh pir cukôp le ya Arab, bak hana. Man boh kurma sagai na i Madinah, i Madinah. Ya, nunggu. Tapi hana boh kayée laén nunggu. Tapi dumpeue boh kayée na di Arab, boh timon Taiwan, boh timon Taiwan Arab, hana dusta, bebe lé speaker nyoe ureuëng. Meunyoe hinoe ka hantom taeu ubena kan, boh timon Taiwan. Tapi di Arab bubena boh timon Taiwan. Ubena boh mandum nan, kubak hana boh na. Pakon Nabi Ibrahim geulakée, "Ya Allah, warzuq ahlahu minas samarat." Neubi rezeki ureuëng nanggroe nyoe daripada buah-buahan, hana geulakée bak. Itanyoe lé soe balek doa lakée bak, hana lakée boh. Sineuk teuk Aceh kok le bak hana boh. Ya kan? Bak keurundong pageue na boh. Bak trieng na boh. Bak jato na boh. Bak jaloh na boh. Ukôb jai bak kayée, bak putéh agam hana boh. Nak meudeh nyang agam lah nyang muboh. Tapi hana boh. Bak sawét agam hana boh. Le that bak kayée hana boh bak nyoe. Tajak lam Seulawah, ci neujak lam Seulawah, ci neueu bak Venus, kôb jai bak kayée lam Seulawah. Hana boh ngku, payah taba boh droe teuh. Hai maksud jih boh droe teuh tabloe boh laén taba keunan maksud lôn lagée nyan. Ya kan? Nyan kala. Na bak kayée hana boh. Pakai tanyoe talakée bak, hana talakée boh. Nabi Ibrahim geulakée boh, hana geulakée bak. Ka, sineuk teuk makna amina aman. Ya, itanyoe rupanya meunyoe na ureuëng baca doa kadang lagée nyan. Idungku imum ikeue, "Fadfa'nal bala, ya Allah. Fadfa'nal bala min kulli bala'i dunya wa adzabil akhirah." Neupeujeuôh bala, ya Allah, bala donya dan bala akhirat. Tatu'oh likot, amin, aman. Amin. Aman makna. Ui malaikat, ikeue peugah bala, likot peugah aman. Nyoe nyang beutôi toh kuan tok bandua keu teubiet sam. Ah, sineuk teuk lôn puwoe bak kalimat a'la bunoe kan. A'la watée tatuléh dua boh hai mi basa Arab. Sineuk beuh, keunoe neueu. Maka meunyoe hana tateupeue makna, hana tateupeue. Aleh ipoh ain teubaréh a. Ain ipoh ain teubaréh saban ke? Sedangkan huruf ka laén, pakon bacaan saban. Cit ulang lom bacut. Aleh ipoh ain teubaréh a. Ain ipoh ain teubaréh a. Nyang kheun teubaréh o na. Man pat beda deungku, ci neueu. Nyang beutôi peue ta, subhana rabbiyal a'la, makna a'la tinggi. Maka kalimat jih kon ain ipoh ain, peue cit aleh ipoh aleh na basa Arab. Na aleh basa Arab? Hana, nyang neueu kalom. Hana aleh basa Arab. Hana patéh hana aleh basa Arab. Ci neueu beuh meunyoe na aleh basa Arab. Man tanyoe ureuëng Aceh lé kiban cara bak geupeurunoe. Ci neueu meunyoe na aleh basa Arab. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Nah. Nah, alif lam mim. Hana. Nyang na peue cit? Alif. Alif lam mim. Nyang na alif, kon alif. Ma ureueng Aceh alif geupeurunoe, ureueng Aceh cit ureueng peupleue bahasa. Nabi Khidir, teutrok bak ureueng Aceh, Nabi Khaile. Nabi Khaile laôt tinggai. Mungkar Nangkir lam kubu tukang seumeupoh, teuh geusingkat lé ureueng Aceh, Mangkaron. Geuseuob keu lé Mangkaron, baru ka teupeue Mangkaron, teuseutôt lam kitab hana malaikat Mangkaron. Meutuléh krueng geukueh di Lhokseumawe, teutrok bak Aceh, ureueng Aceh, krukueh. Uroe geupeugét donya lé Allah, Ahad, teutrok ureueng Aceh, Aleuhat. Isnani dua bahasa Arab, teutrok bak ureueng Aceh, Seulanyan. Uroe Senin, Seulanyan. Ha, neuk meupleue bahasa. Meunyoe meunan kon alif, peue cit alif. Ya ka, sineuk a, pat baca huruf a. Pat gurée tanyoe tukang peurunoe. A, beuteuha babah. A. Ain, pat meusu ain. Bak reukueng teuh kan. Ain. Ain. A, meunyoe meunan a, u. A, a, u. A'udzubillah, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. A, u. Meunyoe meunan a'la, subhana rabbiyal a, beuteuha babah. Alif nyan ain beumu'ot lam reukueng. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Geutré ti lé ureueng, subhanallah, oh, subhanallah, oh, hanjeuet kudong kuhai payah that lagoe. Seumayang nyang geutueng lé Allah cit payah, keucuali seumayang lagée heuet nyoe. Seumayang lagée heuet nyoe, Allahu Akbar, sami'allahu, Allahu Akbar, Allahu Akbar, assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi, ya Allah, nyoe neutung, tung, tung, jok gob deh. Apalagi ci neukalon lom, beuh, ci neukalon lom. Ya. Nyoe ayat nyang sering tabaca. Nyoe ayat nyoe cit watée tarawih sering cit ka pakai ayat nyoe. Ci neukalon lom, beuh. Qul huwallahu ahad. Ci neudeungoe lôn baca. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nyan soe nyang baca lagée nyan lam seumayang, bateue seumayang. Meunyoe baca lam khutubah Jumat lagée nyan, bateue khutubah Jumat. Pat salah jih. Ci neukalon, neutuléh kalimat ahad dua boh. Alif, ha, bak ujong neupeugét dai maté. Peue ata bacaan? Ahad. Tuléh saboh teuk alif, ha, bak ujong bék neupeugét dai, neupeugét ta maté dua boh. Peue ata bacaan? Ahad. Nyan kan saban. Huruf ka laén tapi bacaan saban. Meunyoe meunan kiban cit, ci neudeungoe. Ha. Geupeurunoe tajwid jameun. Meunyoe maté ba tinggai beuk. Maté ba tinggai beuk, maté dai tinggai. Nah, meunyoe deuk ramé ureueng tinggai. Maté ba tinggai beuk, ulul albab, kon ba maté. Maka watée geubeuet lé ureueng beuk meunan, ulul albab. Meunyoe meunan maté ba tinggai beuk, meunyoe maté dai beutinggai, qul huwallahu ahad. Allahus samad, lam yalid wa lam yulad. Meunyoe hana meusudeuk, berarti ta maté. Salah. Ha, ni. Meusti qul huwallahu ahad. Puntông ju, hana meudeuk. Nyan berarti salah. Keujeuet bék tinggai hina mantong, asai nyang maté dai. Hana musti bak qul hu. Innaka Hamidum Majid. Idza hasad. Ya, beumeudeuk ujong nyan baru dai maté. Tapi nyoe bék salah peubuet. Bék enteuk beudôh aneuk miet muda lam seumayang tarawih. Teungoh seumayang tinggai, amanah Teungku Abdul Wahid malam nyan, asai maté dai tinggai deuk. Allahu Akbar. Lam seumayang tinggai. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Deuk. Allahus Samad, deuk. Lam yalid wa lam yulad, deuk. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, deuk. Nyang ka jeuet jak bak stasiun ju keudeh. Apalagi meunyoe roh mubalek bak tabaca meuramah laju ku. Keu jih seumayang payah ku, pakah payah seumayang. Watée ci neukalon beuh meutuléh lam seumayang, "Rabbighfirli warhamni wajburni." Teuboh makna, "Rabbighfirli," neupeuamphon lôn ya Allah, "warhamni," neusayang keu lôn, "wajburni," neutôb keusalahan lôn, "wajburni." Itanyoe salah tabaca, peulom tajam, peulom taraweh ku, "Rabbighfirli warhamni waduburni," waduburni takheun. Meutuléh wajbur tabaca wadubur. Ban taeu lam kamus peue makna dubur. Dubur bahasa lam kamus bahasa Arab, dubur bahasa Aceh, leubo. Kubur dan dubur. Artinya kubur rak keue, dubur rak leubo, leubo, kon punggong, bék salah. Meunyoe punggong ya, hai, nyang bak tapeuduek-peuduek dompet kamoe agam, nyoe bak péh-péh nyoe, nyoe kheun punggong nyoe. Nyoe punggong. Leubo nan teupat, nyoe lakée meu'ah kon bahasa Dajeu nyoe nunggu. Leubo bak nyang pakai parking nyan na. Meunyoe ka awak peugah meusen bak sil nyan keudeh-keudeh, bak ikoh-koh ék, inan, na, keudeh u dalam, nyang keuinan. Ma meunyoe roh nyan lam seumayang tabaca, "Rabbighfirli warhamni waduburni." Teuboh makna, "Rabbighfirli," neupeuamphon lôn ya Allah, "warhamni," neusayang keu lôn, "waduburni," neubi leubo keu lôn saboh teuk. Nyan makna. Dong hana geutanyong lé Allah leubo awai, peue hanjeuet pakai lé. Ha, kalau maka payah seumayang ka, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia. Cit taeu teuk. Meunyoe teucerita, galom teuk bak ujong payah ku, nyang paleng payah ku. Hana deungoe lé ya. Khusyuk. Nyang terakhir paleng payah ku, khusyuk. Ci neukalon. Nabi tanyoe watée geuneuk cok lé Allah Taala, watée geuyue cok bak malaikat geuneuk peu-Isra dan Mi'raj, Nabi tanyoe nyang pertama geuyue cok lé malaikat, geuyue cok Nabi tanyoe teungku geuyue plah dada. Nabi tanyoe dalam udeb dua goe geuplah dada lé malaikat, yoh manyak sigoe, watée Isra Mi'raj sigoe. Keupeue geuplah dada? Geupeugleh até. Itanyong lé ureuëng, peue Nabi brok até? Kan brok. Man peue cit geupeugleh? Geupeugleh ata nyang ka gleh. Nabi tanyoe cit ka gleh. Teuma pakon sampai dua goe plah dada Nabi? Keu tanda bahwa até payah gleh. Nyan, meunyoe meunan seumayang teungku nyang paleng peunteng phon that até beugleh. Até beugleh. Nyan, kalon Nabi geutanyoe geupeugleh até, beugleh até. Itanyoe kiban keuneuk gleh, maka seumayang tanyoe hana fungsi teungku. Ci neueu geupeugah lé Allah lam Quran, "Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Sesungguhnya seumayang dicegah perbuatan keji dan mungkar. Tapi uroe nyoe maken seumayang maken brok laju, haba teuh maken hana ga teungku brok, buet teuh brok laju-laju. Pakon brok tanyoe lheueh seumayang? Seumayang na até, rupanya até hana ga teungku. Itanyoe jangankan di luwa seumayang, lam seumayang brok até, pane ga ma seumayang. Na ureuëng model meunoe seumayang ku. Allahu Akbar. Meunan lheueh geuteukeubi mata bak ija krong gob. Kalon plat ija krong, di ureuëng pingang ija krong, pi plat beurat likot geude. Kalon lé ureuëng seumayang, gajah duduk. Nyang kon asli nyan. Meunyoe asli han meugulong ujong. Nyan 60 ipubloe. Ata lôn meurosa 150 hana kureueng meulimong. Phon-phon ka bak plat ija krong gob. Allahu Akbar, rukuk bak punggong gob. Tak raya ada pu. Nyoe surah awak yak teuk arang nyan na soe meulhèe ton dang. Tak timban barang. Iban punggong weh. Luwa kolor leumoi peudui tu. Tang double XL kan. Anu, ka bak punggong gob. Allahu Akbar, sujud. Bak tapak ki gob, geutai itam tapak. Kok brat itam sang nyan? Sungai Poh sagoe nyan sang. Ka tudoh bak Sungai Poh. I Tanjong sang, i Tanjong. Tak itam tapak ai. Tingat lom lam seumayang, pakon hai pleue boh kuyun. Padahai ngon kaporit mantong, ngon kaporit rai-rai ija nyang taboh teupluek mandum. Ya, geutat na tapak i seumayang. I gob itam tapak, i tanyoe itam até sogôt. Enggak itam tapak. Itam, itam até. Meunyoe meunan neueu teuk lam seumayang hana gét até, lheueh seumayang ék gét. Hana gét, hana fungsi seumayang ék. Meunan lôn seumayang Teungku baca doa, gob na nyang beudôh beurah bruh laju, beurah bruh, nyang baca doa, siteungoh baca doa, geurahôb muka aju hana habéh doa geujak teubiet cit geuh. Meunan geuteubiet Teungku sab ban geutreun, ban geudang bak reunyeun geukalon ka gadôh silop. Seutôt ju rata reunyeun seutôt. Habéh geuh ka ilée. Nyang sira geuseutôt nyan sira pép-pép. Pap ku geuh. Ai cok silop kèe. Mirado lom. 340 tabloe. Gadôh, gadôh sang. Ikèe beu awak seumayang nyan keuh nyan. Jadi beu geujak seumayang gara-gara gadôh silop. Nyang kareuna gadôh silop bak meuseujid beu seumayang. Padahai kon cit beu droe geuh. Watèe gadôh silop bak meuseujid tapeugah beu kujak seumayang. Tapi watèe gadôh bak undangan gob hana tapeugah beu kujak undangan nyang keuh nyan. Hana tapeugah. Gadôh bak lapangan bola hana takheun beu kujak nonton bola nyang keuh nyan. Hana peugah meunyoe pat laén gadôh silop. Tapi meunyoe gadôh bak meuseujid peugah beu kujak seumayang nyang keuh nyan. Ai cok silop kèe. Nyang sira wék-wék nyan sira pép-pép. Lagèe-lagèe nyan, peue cit jak seumayang man? Man seumayang, silop gob cuba. Ci i hana göt. Ureueng aja. Nyang lampah meunyoe meuteumé silop bak muka ai tapé. Peue bak muka ai taboh. Ci aneuk bajeueng. Lam pruet mai kon paléh. Deh cok silop gob. Teududoe nyang abéh tapike hék geumpép-pép dudoe geukheun. Halah kai cok takée, cok ju tho nyang na. Eh, geucok pian takée. Nyang geukheun keu gob aneuk bajeueng, ié hana göt, ié lam pruet imai, keu lam pruet imai kon paléh. Rupanya geuh nyan pih deungon nyan. Cok cit ata gob. Beudôh ureueng nyang dudoe teubiet, ban geu model nyang gadôh, geucok lom ata gob. Meusambong ceumeucue, meusambong. Nyang hana ceumeucue, nyang teubiet terakhir. Sa, Teungku Imum. Teungku Imum kan hana geuceumeucue, hana geuteupeue cue lé ka abéh. Ata na nyang model meunoe ureueng ku, siap ban geuteubiet na tinggai silop gob saboh. Siap ban geu silop, geu silop nyan hana ban geu na tinggai silop. Nyan dudoe geujingeuk lam meuseujid. Soe na lom? Hana lé, berarti nyoe tinggai keu lôn. Geupike nyan tinggai, geubeudôh geucok silop gob, pancuri cit nyan. Ijih meunyoe geutanyoe ureueng gét, Teungku, nyang kon ata tanyoe bèk tacok. Lah hana lakèe idin nyan cok ata gob, peucue kheun. Itanyoe nyang paleng sering keujadian nyoe paleng sering beuh. Na pernah neuikutin Facebook? Na, nyang na neuikutin Facebook, ci neuulop surah Abu Mudi bak Facebook na geupeuék lé Abu Mudi, cerita Abu Mudi. Watèe pengajian Tastafi, meusi teukeudi kan sering that keujadian, aneuk muda Teungku, i watèe jak u meuseujid, ipakèk ipatu kan. Meusi lé pané-pané toe kan ngon ipatu nyoe. Meunan trok meuseujid, tasut ipatu nyoe. Ipatu nyoe tacok tapeuduek ngon gét keudeh. Lheueh peuduek sipatu gob, cok teuk silop inan. Peuduek ipatu nyoe, cok silop gob inan. Keuna silop. Cok ju silop rang gasoe, yak tui seumayang, yak rhah aki ngon silop gob. Nyan peurampok cit. Peurampok. Kucok siat Teungku, adak siat pih rampok hana lakèe idin bak gob. Hanjeuet, meunyoe jeuet cok siat mangat that Teungku, ipeudong honda gob, cok hu beurangkat ju nyoe. Dudoe keupeue kacok silop, cok siat. Nyan bak igoe di tumbok lé gob. Keucuali memang silop nyang ka ipeuduek hinan nyang ka iwakaf. Uroe nyoe ka na ituléh kan, na silop-silop uroe nyoe ituléh seundal udhu, keunan wakaf musala untuk masjid. Nyang ka ituléh nyang ka khusus, nyan jeuet. Atau memang na silop Teungku nyang model ka ikoh-koh keunan, silop Swallow ka ikoh-koh ipeuduek hinan keunan. Lagèe tanyoe jak bak SPBU bak galon keunan, nyang keunan walu dua meusti tajak keunan, keunan. Ipeuduek silop. Ladôm na nyang model silop tengklek jih keunan, silop kaya lagèe silop Cina jameun, tajak keuletak, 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 keuletak. Na peue geubuet deungon silop nyan? Nyan memang silop ka iseudiakan untuk tui seumayang. Ya, meunan. Atau memang silop memang hana ipakèk lé. Nyang biasa sering watèe tajak u meuseujid Teungku ka teutiek-tiek Swallow nyan. Nyang biasa Swallow nyang tinggai-tinggai nyan Teungku teutinggai meunyoe gura pih tinggai silop, meunyoe wie, wie mandum tinggai, meunyoe uneun, uneun mandum. Na nyang teutasok wie ban 12 ku siap tasok ju tanyoe. Teuteuni ajak seumayang rupanya kulah keudeh keunoe, keunoe wie ba. Pakon han tajak, han jeuet tajak uneun, rupanya mantong silop wie ban 12. Ha, nyan tapakèk di silop nyan, nyan hana peue. Tapi meunyoe cok silop gob, leubeh-leubeh ureueng inong lagèe abang nyan cit, jak bak undangan gob. Sôk silop, silop tinggi, teutrok keunan peuduek silop tinggi, cok silop gob. Hana lakèe idin, rampok, dosa cit. Nyan kala. Inyoe teumasok nyang paleng mudah, ku nyang lakèe meu'ah, nyang jak bak honda, tajak bak dakwah, nyang ipeudong honda gob. Jak hai dong lé, duek ateueh honda gob, blang. Nyan teumon nyan cit. Nyoe surah Abu Mudi kon surah lôn, biasalah. Duek ateueh Honda gob hana lakée idin, rampok cit. Nyang duek-duek ateueh Honda gob ka jeuet treun that. Karab habéh dakwah, bro. Ka puléh hék geuh baru geudeungoe. Ha. Nyoe jeuet Teungku kalon nyan, bak Facebook na. Nyoe surah Abu Mudi Samalanga. Ha, kan lôn peugah nyan. Ha, neukalon. Bukai lé. Ka. Atai tanyoe meunoe Teungku. Na nyang aneh nyang ka tapeubuet tanyoe, hana teuingat nyan. Lagée contoh nyoe lakée meu'ah kan. Aneuk muda nyoe, ramé aneuk muda malam nyoe pa. Nyan aneuk muda nyang bloe Honda-Honda raya nyan. Nyang model raya su keunan, model raya su, nyan hareuem ék Honda nyan. Hareuem. Nyoe surah Waled Nu, nyoe kon surah lôn, surah Waled Nu. Meunyoe hana patéh, eunteuk tiep-tiep awai buleuen, nyoe pat, ha, bak Ayah Wan keunan. Inan di Sukarejo, ya, bak Ayah Wan na geujak Waled Nu, hana patéh neujak neutanyong bak Waled Nu nyoe. Ureuëng ék Honda raya su keunan. Nyan hareuem ék. Pakon hareuem? Mengganggu gob. Dalam Islam bék mengganggu gob. Itanyoe watée ipeudeb beuet poh 4 malam, ipeudeb beuet karab suboh, awai bacut ipeudeb. Meusi suboh poh 5, siteungoh 5 ipeudeb tip, na ureuëng meupép-pép Teungku, yue mik-mik yue puta ulée. Geupeupah namiet ka ék kudeh ka puta mik. Mengganggu tidur gobnyan. Su beuet mengganggu, su Honda nyang raya nyan hana mengganggu. Wow, wow, wow. Meunyoe bak dakwah, payah tapiôh dakwah siat hormat Honda limpap nyan. Nyoe meusi lagée nyoe meuseujid tanyoe Teungku, nyoe meuseujid meukeulileng jalan. Meunyoe seumpat nyoe Teungku lewat Honda nyan, i Teungku Imum peulom Teungku Imum leumoh jantong. Teungoh geubaca Fatihah, "Ghairil maghdubi alaihim wala," igah Honda, "Walam yulad," gitu. Di ureuëng ban lheueh aneuëk geureuet lam mon, atau aneuëk geureuet lam krueng, teungoh geuneuk jantong geuleumoh Teungku. Lewat jih, bong, igah Honda plak meulinggai. Aneuëk geureuet lam krueng, aneuëk geulom teuntée meulinggai, gobnyan jadée meulinggai. Jantongan. Tanyoe Islam hanjeuet mengganggu. Ha, neukalon. Meunyoe meunan Islam, ureuëng nyang menyelamatkan orang lain. Jangankan Islam, sabe-sabe Islam, meukafé Teungku. Kafé bék mengganggu. Itanyoe kon sabe-sabe Islam mengganggu. Maka di Jawa Teungku, di Jawa. Aci neukalon bak TV Teungku, di Jawa kan. Ureuëng baya balak Honda raya-raya nyan, na nyang idrop lé polisi. Lheueh idrop lé polisi, icok lé polisi meuyue duek bak knalpot Teungku. Bak knalpot Honda nyan ibi tôp-tôp punyueng, ipeudeb Honda meuigah di polisi. Yue deungoe, wah, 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 wah. Siteungoh jeuem dudoe peugah haba ngon polisi, hana itu'oh deungoe lé, meunyoe api-api lé. Itanyong lé polisi, "Mangat, mangat." Hana mangat. Ha, nyang keu, na deuh kadeungoe, hana deuh kudeungoe. Nyang keu, bék kapike mangat that ka Honda kah, meuilanya gob. Bék ka, bék lé jeuet itu. Tanyoe i u KB. Ni tai. Kon salah panitia. I, memang u nyan niet i. Kan bék that-that tantang meunoe, untuk siat jih i Teungku kon. I jih hana lé nyoe. Ka lé hana peue, hana peue, bék sibok lé panitia. Bék uteuk dakwah ka habéh. Ka, meunyoe meunan ho ka cerita. Ci neukalon. Pertama seumayang até beugleh. Ya kan? Beugleh ha, até beugleh. Nabi geutanyoe geupeugleh ha. Oh lheueh geupeugleh até Nabi geutanyoe. Dudoe geucok lé malaikat, geupeusok pakaian syurga, geuboh minyeuk wangi. Rupanya Teungku, meurumpok ngon Allah dua macam. Tanyoe meurumpok ngon Allah dua macam. Até beugleh, tuboh beugleh, pakaian beugleh. Sidroe ureuëng meuninggai di Alu Beurawe. Watée meuninggai pakon han geucok geuculok aju lam tanoh. Han Teungku, geucok geuseumanoe lé phon keu nyoe mi. Maka geuseumanoe manyét. Watée geuseumanoe manyét Teungku geupeugleh. Geucok ija, geubalot-balot ija, lam idong geuculok, geurugée-rugée lam idong nyoe, geupeugleh ék idong. Geuculok lam punyueng, geupeugleh punyueng. Iyup takue geuuet, geupeugleh takue. Lam mata geucungké, geupeugleh mata. Ék ukée geupeugleh, nyan tée maté, ci neukalon singoh tée maté Teungku. Atawa tée na ureuëng maté neuduek sampéng neu-eu nyoe. Nyan, geupeugleh ukée. Pat nyang na geupeugleh Teungku. Meunyoe na kudée, kudée, kudée geupeugleh. Cukôp jra Teungku Imum ku. Trok bak lam punggong tanyoe geulhok lé Teungku Imum. Geubalot jaroe ngon ija Teungku geuuet, geuuet. Ladôm na manyét Teungku cit khieng bék. Khieng geudeh, ka padum uroe, peue lom nyoe model maté lam ie Teungku, ka 3 minggu meureumpok. Meunyan janci ipoh igob Teungku, ka 3 minggu barô meureumpok, cukôp khieng bèk. Ukuran Teungku Imum geucok kupi geuculok lam idong Teungku, kan kupi Teungku, bungkôh-bungkôh kupi teuculok han gadôh bèk. Teuman ongkoh seumanoe manyèt sagai bak hana ié-ié. Mandal watèe nyan mumat jaroe Teungku Pidin leubeh kureueng, geukheun Teungku Imum gèt-gèt. Rupanya leubeh ata Teungku Imum kureueng ata geutanyoe. Geutôi Teungku Imum nyoe cit kon kureueng, kureueng aja kah dit noe ka jok. Meunyoe bak Dor Seumir tatanyong padum yum, 50 ipeugah, 50 engko. Tarah moto 50 bak Dor Seumir, tarah salah 44 Banda Aceh 70 Teungku. Nyan neukalon. Meunyoe taba keunoe Dor Seumir, empat na Dor Seumir di simpang lhèe Sirigit nyan, nyan cit ka model itanyong lom nyang kiban rhah droeneuh. Trok bak nyang 100 na. Ya, meunan-meunan lah kan. Cit neukalon. Tapi bak seumanoe manyèt, mumat jaroe Teungku Imum, neupidin Teungku Imum. Bang geu-eu Teungku Imum, Teungku Imum 15 ribèe ma keuh. Beuleu jok ongkoh seumanoe, kon mangat that seumanoe manyèt, hana patéh neutren seumanoe keudroe neuh. Geuluek lam punggong tanyoe geuseumanoe, rupanya tuboh tanyoe beugleh. Óh lheueh beugleh geuboh iboh krut macam lé, lheueh geupeu-ie tujoh tanyoe geuboh iboh krut, geuboh bèe-bèe wan geutanyoe. Barô geucok ija gafan putéh Teungku geubalot ngon gèt. Nyan neukalon, rupanya tuboh beugleh, pakaian beugleh, pakon reuncana keuneuk meurumpok ngon nyan, watèe maté reuncana keu meurumpok ngon Allah. Padahai tanyoe tiep saát meurumpok ngon Allah. Itulah seumbahyang. Pakon bak seumbahyang han lagèe nyan Teungku? Meunyoe até gleh, nyang peurtama tuboh teuh beugleh, meusuci lé phon. Óh lheueh nyan pakaian beugleh. Maka Nabi tanyoe geupeusok pakaian gleh. Itanyoe uroe nyoe roh meusapat Teungku, tuboh kuto, pakaian-pakaian kuto seumbahyang. Itanyoe seumbahyang Teungku meurumpok ngon Allah leubeh ka hayeue that meurumpok ngon manusia ngon meurumpok ngon Allah tanyoe. Ci neukalon beuh, teuh meurumpok ngon manusia. Nyoe lakèe meu'ah cuntoh. Sidroe aneuk miet muda nyang na di Alue Beurawe Teungku, aneuk muda nyan gasien Teungku, gasien aneuk muda nyan. Tapi watèe iék linto Teungku, han iék ngon bajèe brôk ateueh peulamin, ya. Adak meudeh kareuna jih gasien mi peuleumah, alah peue tapeuleumah droe kaya kheun taék ju ngon bajèe brôk ju taduek ju ngon luweue beukah-beukah ateueh peulamin na meusiat taduek ju kali peusijuek gob tatreun. Tapi kon Teungku, watèe ék linto ci neukalon aneuk miet muda nyan. Si luweue Teungku, masya Allah. Teuta-eu nyoe seutrika luweue jeuet sèk boh timon ukuran. Sipatu meukilat, jeuem-jeuem kuneng, hana ata droe lakèe ata gob. Jeuem peunoh, incin peunoh jaroe, nyang meunoe meutijik jaroe ngon incin, geumpèe-pèe jaroe. Kan? Macam lah inoe, inoe solar na, Pertalite na, Pertamax na, kan? Sulaiman kurong, Imae kurong, leuka hana keudepu-depu inoe. Giok na, nyang keu giok pih na, kan? Ka peunoh incin siap. Ahli nyan watèe iék peulamin ku bajèe-bajèe putéh dalam, keunong bajèe jah luwa. Siap keunong dasi. Ha, watèe keunong dasi. Watèe keunong dasi, teupiké keu insinyur sigam nyan. Antang na moto Fortuner atau Pajero Sport di rumoh, ban tajak cit moto meu tulak gob sampoe rumoh jih. Jih supir rupanya, supir moto meu tulak. Nyoe kan tahina ku, tapi lôn keumeung peugah ci neukalon. Pakon lagak that sigam nyan uroe nyan. Uroe iék linto nyang keunong bajèe jah dumpeue bèe wangi sigam nyan, ôk bali ikoh. Ikoh ôk-ôk lom, kareuna pakon? Peureulèe ineuk peuleumah garang bak aneuk dara barô nyoe, bak sinong nyoe kan. Kan peureulèe peuleumah garang bak dara barô kan. Kan nyoe sagai tujuan ku. Nyan neukalon. Tapeuleumah lagak droe, tapeuleumah ganteng droe bak dara barô nyoe. I dara barô nyan cit dara barô bangai. Doa meunoe junub, Allahumma laka sumtu ikheun. Maka lam WC payah tasak dara barô nyan, mahi sagai lagak bacut. Meunyoe keu bangai cit utok bangai dara barô nyan. Ka? Nyan neukalon. I dara barô pih uroe ék linto, uroe ék peulamin ci neu-eu dara barô, masya Allah. Keunong bajèe putéh nyang model meureuh-reuh keunan kok panyang kan. Ah, seuloyor, seuloyor. Untông na ureueng peuingat. Bajèe seuloyor. Di bajèe seuloyor meutuwah nyan ukuran lheueh tamong lam kama payah tatok-tok pintoe dara barô. Buka pintoe dah, buka pintoe. Pakon bajèe tinggai luwa. Cok bajèe-bajèe peutamong. Nyan duek panyang bajèe. I dara barô uroe ék peulamin nyan, oh, ginyoe lagak peulamin, ku sukôp lagak peulamin. I dara barô, masya Allah. Iboh beudak lé awak peungui cukôp tuba iboh, cukôp putéh i dara barô ku. Bibi cukôp mirah, teuh ta-eu muka kok pura putéh, tapi keu putéh sinong nyan. Rupanya sinong nyan multidimensi. Putéh muka, itam gaki. Ban ta-eu muka kok putéh, ban ta-eu gaki, la ilaha illallah, peue baliak boh ado lam neuheun. Pakon hai rah gaki, rupanya kon cit itam droe, muka kok putéh iboh, iboh beudak ngku. Ka iboh putéh, cukôp putéh. Pakon sinong nyan lagak that jih peungui. Rupanya ipeuleumah lagak bak linto dan peuleumah lagak bak manusia. Padahai linto cit agen sabu-sabu. Wa malam éh ngon linto, Yahya tuan nyang kot lé Kapolsek. Mai. Ha, neukalon. Tapi tapeuleumah lagak droe teuh bak manusia. Ureuëng nyan tadong ateueh peulamin inan siuroe Teungku, poto keunoe, poto keudeh, kok hék nyan. Dong, siap poto keunoe, icok meunoe di awak poto macam model. Theun tanyoe watée nyan uroe ék linto nyan. Nyan bak peuleumah ngon manusia. Tapi nyang aneh watée meurumpok ngon Allah kon meunan. Meurumpok manusia kok kan. Ngon Allah Taala peujeuet-peujeuet tanyoe, ci neukalon beuh. Nyoe ka panyang dakwah lé. Apoh ta tapi untuk. Kang, ci deungoe mi. Idroeneuh HP, HP padum boh i rumoh. Meusi neujak peugah saboh bak lôn hana kudeungoe. Hana peue neujak peungeut ku. Meunyoe kujak u rumoh kuteumeung meulimong boh, kucok bak igoe lôn kupéh jeuet. Ha. HP ureuëng inong uroe nyoe bebe tika duek HP. Di lakoe HP. HP uroe nyoe Teungku paleng ubeuet 3 juta, 4 juta yum HP. Takheun nyang paleng murah 1 juta teungoh jeuet, 1 juta teungoh yum HP. Meusi neupakèk nyang 2 juta, 3 juta, droeneuh 3 juta, lakoe 3 juta. Neubloe keu aneuk, aneuk miet uroe nyoe Teungku ngon HP lé-lé. Tajok laén hai item di aneuk miet limpap nyan. Aneuk miet teungoh klik, oh, oh, dumpeue jeuet tajok, ban tajok HP, khap seungab, tajok HP, ai, klik lom. Nyang dua uroe teuk aneuk miet hai tem lahé, tabloe HP mahé, tapeuduek bak pruet mai, meubluih tusuk luwa. Nya kan? Ci neueu HP. Meunyoe meunan, meunyoe 3-3 juta mantong, lhèe boh HP 9 juta i rumoh. Laptop saboh, laptop yum 7 juta, 8 juta. TV LED 3 juta i teungoh neubloe. Alèh nyan padum AC, padum kipah angén. Ci neueu hareuga lam rumoh tanyoe. Nyan keu ratusan juta, adak keu ratusan puluhan juta na hareuga lam rumoh tanyoe kan. Ni kalon. Quran padum saboh yum. 100 ribèe, hanjeuet takheun hana trok 100 ribèe, sang 50 ribèe. Pakon hana neubloe Quran 10 boh i rumoh. Meunyoe 10 boh tabloe Quran, 5.000, 500 ribèe, baru 500 ribèe. Teungku hana trok meusijuta cit. Bloe ju Quran 10 boh peuduek lam rumoh. Tapi hana jeuet bloe, keupeue Quran lé that, keupeue? Ha, nibak keupeue nyoe. Singoh harta geutanyoe geutanyong lé Allah, ho kaba harta. Meunyoe tabloe Quran, tajaweueb, ka lheueh kubloe Quran, ya Allah. Ka glah tanyoe ngon Allah. Sebab tanyoe meunoe Teungku. Nyan keuh lé. Tabloe ju Quran, lam rumoh tapeuduek, tapeugöt bila peureulèe tasuson lam kama beumeususon, neubloe Quran, neubloe tupi tanyoe agam, bloe tupi that bak labang. Hana neusok tai keudeh lam rumoh beuleu tupi. Ah, droeneuh ureueng inong geuh haba nyan, neubloe boh musabah neulhat bak labang, beuleu neulhat boh musabah. Nyan meunan. Singoh di uroe akhirat meunoe Teungku. Tanyoe Yasin sering tabaca, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Ya kan? Ah, ci neueu. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim." Akan troh saboh uroe geugunci babah lé Allah. "Wa tukallimuna aidihim." Ipeugah haba jaroe. Nyoe jaroe ipeugah haba di akhirat. "Wa tashhadu arjuluhum," saksi gaki. Jadi rupanya nyang na tuboh tanyoe Teungku geutanyong lé Allah di akhirat. Meusti jaroe tanyoe. Geutanyong lé Allah bak jaroe, "Hai jaroe, seulama kah umu keu, seulama kah," meusti na umu tanyoe padum umu tanyoe. Umu 70 thon. "Seulama 70 thon kah jaroe kupeuduek bak si Daud jameun?" Ah, bak i Daud, "Peue buet kah jaroe?" Ijaweueb lé jaroe nyoe, nyoe jaroe nyoe iseuôt. "Nyoe jaroe nyoe, ya Allah, tukang mat Quran." Ma meunyoe na Quran di rumoh tanyoe kan tamat lé inoe, tapinah lé sigoe-goe, ka tapinah neupaéh, tacok lé Quran, tapinah lé ureueng laén. Rupanya gara tamat mat Quran, iseuôt jaroe nyoe keu jaroe nyoe tukang mat Quru, ka glah jaroe. Ka glah. Seubab bak jaroe hana geutanyong lé Allah, na ka baca Quran, pane baca jaroe, tugaih jaroe mat. Tapinah-pinah Quran mantong lam rumoh, ci neukalon na keujadian nyang aneh-aneh, rumoh tutong Quran hana tutong, ka nyan. Kareuna nyang tinggai Quran hana tutong, kan? Boleh jadi geupeugah lé Allah han tutong rumoh geutanyoe kareuna na Quran 10 boh di rumoh. Ya, meunan. Ikheun lé jaroe nyoe, jaroe nyoe tukang mat Quran. Teukeudi hana lé keubaikan bak nyoe, teukeudi geutiek lam neuraka, bom geutiek neuraka. Tanyoe lagèe ureueng-ureueng lam ie Teungku. Tanyoe sagai lam neuraka, jaroe luwa siblah Teungku. Jaroe geutanyoe ka seulamat, jaroe han ipajoh lé apui nura. Ha, enteuk geutanyong bak laén lom lé Allah. Geutanyong bak mata. "Hai mata, seulama 70 thon kupeuduek bak i Daud, peue ata ka eu?" Ijaweueb lé mata, "Ku-eu Quran, ya Allah." I-eu sabab ka tamong lam kama, kheun Quran tu, ta-eu meunan ka beureh. Sira tamong ta-eu lé tu Quran, oh, meuteuneuh, Quran watèe ka rot ta-eu. Nyan ka meu, ka seulamat mata. Nyan ka lheueh. Hana geutanyong baca bak mata, geutanyong eu. Nyan meunan, ka glah nyoe. Geutanyong harta nyang kubi lam donya ho kaba, kubloe Quran, ka glah. Ha, ka lhèe macam glah. Nyan tu barô geutanyong bak laén. Nyan, keujeuet lam rumoh tanyoe beuna, beula peureulèe kitab-kitab bloe ju, suson lam rumoh kitab. Hana kujak beuet, hana neujak beuet tah neuh. Saboh watèe na pat tapeugah bak aneuk, ha, watèe batak-batak aneuk tadong tadumpang geuieng, peulom aneuk miet lawét nyoe, tapéh-péh dada keu aneuk. Kajak beuet, ha. Beujeumeuet kajak beuet. Beu that kah kajak beuet, ka ayah keuh. Ya, hai ayah kah jameun. Batat-batat ayah keuh jameun agen-agen pisang keu jameun aneuk. Eh, kitab. Dah tunyok dah kitab. Maka na itanyong lé aneuk, jeuet na ayah. Keu masalah jeuet keu urusan jih. Meusti tanyong, droeneuh jeuet ayah, kutumbok keu ma keuh. Bèk kadang ya. Tapi nyang kitab keu mandum nyan. Ha, kajak beuet bak jameun. Eh, beulagèe ayah ni. Betul beulagèe ayah, padahai ayah meugeu tan. Mak karena na kitab. Ya kan? Bila peureulèe tablok tuléh nan biôh. Ya, kitab, nan kitab meusti nan tho. Abdul Wahid. Tuléh ju bak kitab, bak lapék kitab. Abdul Wahid, betul kan? Ah, Abdul Samputai no, Ismail tuléh ju. Ibeuet aneuk tanyoe teungoh. Watèe ka ibeuet Teungku sampai malem ibeuet. Watèe ieu lam kitab mulai matan Takrib sampai Mahli, eu meusikrek hana meutuléh di dalam. Teuingat aneuk tanyoe, hayeue ayah kèe jameun. Hana payah tuléh jih, geusang lé Abdul Samad ayah kèe ju sang. Padahai tanyoe meuta-eu tan, tapi ka na kitab, na pat peutunyok. Ya, meunan. Ya, ni kali. Jadi tanyoe tapeubiasa. Lakèe meu'ah, Bu. Nyang tuha-tuha, ureueng-ureueng nyang ka tuha, abu ureueng-ureueng syik lôn tuan nyang ka tuha-tuha. Neubloe boh musabah, boh musabah neubloe, neumat bak jaroe, neumat. Meusti hana jeuet mat lam panyang, neubloe lam paneuk. Neumat lam paneuk, lam paneuk nyang reugam-reugam. Malèe ku hai Teungku, han malèe. Meunyoe ka na boh musabah bak jaroe, ka roh tameuratéb. Mantong boh musabah. Culok-culok jaroe lam kantong na, mantong mat lé boh musabah. Sira duek-duek hana peugét, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Na meulhèe goe, teukeudi maté ka tamong syeuruga. Gara-gara la ilaha illallah. Oh, hana maté, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kan teuma meuratéb siuroe meulhèe goe. Meuhana hana aju. Oh, malèe Teungku, keu meunoe meunyoe ubeuet neubloe ban la ilaha illallah, ié lé ngon culok-culok kantong. Malèe teuh kadang. Ata na trok bak keunan malèe teuh. Oh, ha, ku Teungku brat malèe. Meusti malèe deungon boh musabah, neubloe boh anggor. Boh anggor neuboh beuneung. Ha, meunan, mak jaroe deh. Pike pajoh boh anggor la ilaha illallah pluek lé, ya, siap semua. Habéh 33 neuk, ka la ilaha illallah 33 ka, ka jeuet nyan lam udép. Ha, meunan, tapeubiasa droe lagèe. Ya. Buka aneh udép tanyoe, ci neukalon mieu. Hai. Ci tanyong mak aneuk miet muda nyang ék Honda, Teungku, nyang Honda rayeuk-rayeuk, Honda gak-gak bacut, 415 Renault. Nyang likot, nyoe gak Honda. Honda likot lôn, Pak. Ah, nyan lagak Honda, Honda raya nyan. Nyan meunyoe taék Honda raya nyan, Teungku, meusti taék Honda raya nyan. Meusti tapakèk tupi-tupi ngom, cocok. Cocok. Ha, meusti tasok helm, helm bangunan nyang keunan helm model jameun. Han cocok. Ah, meunyoe nyan Honda Teungku, pasti helm nyang model 300 ribèe tapakèk, ya. Ah, helm 300 ribèe, ék tabloe, pakon? Ya teuh polisi. Ya teuh kidrop lé polisi. Seuôt aneuk miet muda nyang ya lui beurawe, ikèh hana ya keu polisi-polisi ni, ku hana kusok helm. Eh, pungong keuh. Hinoe ya lui beurawe hana ya keuh, meunyoe na sweeping ci jak, kèe seutek likot keuneuk na ya keuh. Ya kan? Keu polisi ya teuh 300 ribèe ék tabloe helm. Pakon tupi 30 ribèe han ék tabloe? Pakon ci neueu bunoe Jumat jak u meuseujid, na mandum ureueng sok tupi? Ci neueu ureueng inong malam nyoe, sabe-sabe inong. Ho ureueng inong, keudeh neueu, keudroe sabe-sabe inong. Ureueng inong blah nan, keunoe eu. Mandum ureueng inong malam nyoe, mandum sok jilbab, mandum lagak sok jilbab. Nyoe kareuna jak bak dakwah malam nyoe, kan? Ha, jak bak dakwah. Jak ka pokok jih ka jak bak dakwah lé. Tapi ci neueu teuh ureueng agam, keunoe teuh ureueng agam eu. Na tupi bak ulèe mandum. Hana lé. Ureueng agam na nyang model geujak bak dakwah lakèe meu'ah bajèe, bajèe oblong, ileuweue li model beukah-beukah meunoe na. Lagèe bali kab lé asèe nyan. Hana beda jak bak dakwah ngon jak bak kampanye nyoe. Adak meudeh bak dakwah tajak pakon han tapeungang ija-ija krueng. Adak meudeh bak dakwah pakon han tasok luweue-luweue ija. Tapakèk bajèe beugöt bacut, tupi mandum beuna bak ulèe. Teutabô göt meusaneut. Ituri that nyoe jak bak majlis taklim, bak pengajian. Nyan meunyoe lagèe nyan ka siap tanyoe, ileumèe idong sajan tanyoe. Alheuh nyan tanyoe taat that treb-treb. Meunyoe lagèe nyan cara neujak bak dakwah, teunuwoe neutem seumayang. Tapi meunyoe jak bak dakwah jak deungoe lucu, sok bajèe bulat takue ngon luweue li nyan beumaté ma kèe han seumayang. Hana, jak deungoe keu lucu sagai. Tanyong jak dakwah, soe dakwah malam, Teungku Wahid bereh, kèe keuneuk kèe beugöt timbal. Nyan tujuan jak dakwah. Ni alet ma neujak lé. Hana makna. Tanyoe hana siap. Allah Taala meunyoe tanyoe hana siap, Teungku, tanyoe hana siap untuk malem, han geubi malem lé Allah. Tanyoe hana siap untuk kaya, ék geubi kaya lé Allah. Sidroe ureueng gasien, teuh geuék moto mabök muntah, ék mungken geubloe moto teuh kaya? Han, keucuali ambulan baru han muntah lagèe nyan. Hana mungken geubi moto, cit hana roh tabloe moto. Pakon? Tanyoe gasien, di tanyoe taék moto muntah, keupeue dak bloe moto? Maka han meunyang kaya teuh. Neuduek inoe ya Lu Beurawe, Lalong Kiek ilikot that, lorong ubé ôk, meumoto han jeuet neupeutamong. Ék jak bi moto itu, geubi moto payah neupeudong bak jalan, hana pat peuduek, sampai kiamat han teumeung bloe moto. Maka nyang lorong ilikot that, halo-halo han lorong nyang hana pat tamong moto, neuteubiet bék lé nan duek. Neuduek Lalong Kiek, rumoh gob lampôh ubé ôk, kiban cara neupeugah rumoh beuraya. Neupeugah até, han jeuet peugah blah radeh lampôh gob, blah runoe rumoh gob, blah runoe. Cit han geupeukaya tanyoe inan taduek itu han hana siap. Geupeukaya payah tabloe rumoh-rumoh gob. Ya, meunan. Jadi tanyoe beuawai beusiap. Ya, meunan. Soe peureulée beuna moto, peugöt rumoh beuraya, peugöt bagasi. Hana moto tan, idudoe na ék bloe moto geupeugah lé Allah. Ya, meunan. Beuawai siap beuna bagasi. Tanyoe malém lagée nyan. Han geubi malém lé Allah, beusiap latihan lé malém, beuseuring so jakrong, pakai tupi, beudôh jak bak beuet lé, tes-tes lé, tes-tes, dudoe malém geubi lé Allah. Beusiap rupanya. Ureuëng inong hana siap, hana geusok jilbab, hana geudroe, hana taat, han geukirém lakoe saleh lé Allah, gobnyan hana siap untuk trueng ureuëng saleh. Nya, meunan udeb tanyoe. Buka hadirin yang berbahagia. Meunyoe meunan cit neukalon, helm ék tabloe, tupi han ék bloe. Tajak u meuseujid engko nyang keu meunan. Ladom na ureuëng nyang ka tuha, ku cucoe kôb jai. I rumoh dumpeue na, tapi tajak u meuseujid, masya Allah. Teuta eu tupi teungku lagée boh seutui ka. Ija krong ka geuten, ija krong ka meugeuten rakyuk, ija krong tetron. Alèh nyan di tupi ka kuneng meunan. Di ôk meukeureupeue teungku. Di misée geumeureuh-reuh meunan. Teugeuduk bak sagoe teungeut lam lukok yo teuh. Ikheun lé aneuk muda sidroe teuk bak ngon, i ka peugah nyang ka kamat, i ka teungeut geumeugrong-grong, i abah tu. Ikheun lé ngon, i han tajeuet peugah, kadang aulia. Aulia, i kira. Nya aulia model nyan taplè bensin niku tateuk lam meuseujid. Pane aulia meureujôh-reujôh ya bah. I ureuëng geupike meunoe na, seuréng ureuëng geupike nyoe seuréng dalam peumikiran ureuëng. Seuréng identik tanyoe aulia nyoe ureuëng kuto, ureuëng mija krong. I Jawa ka na saboh teungku nyang model jih ôk panyang lé aneuk kiai peue, iluweue-luweue puntông, meubajée that, ék honda brok. Beudôh ureuëng yak mumat jaroe, yak com jaroe, peugah nyan aulia, ék punggong. Kan meunan aulia, aulia hana jak buka-buka aurat keu goe. Ijih malaikat geujak bak manusia nan tu'oh. Ada kalanya geupeuhi meunan, ada kalanya geupeuhi ureuëng sakét, ada kalanya geupeuhi tuha, ada kalanya malaikat itu menyerupai muda. Na sigoe-goe malaikat teungku lagak geujak. Meunta ureuëng lagak, takheun macam-macam, rupanya malaikat. Ya, jadi hana identik malaikat nyan beulagée nyan, ureuëng-ureuëng saleh nyan beukuto kon gu. Ya, meunan bék salah. Jadi tanyoe beulagak, meurumpok ngon Allah beulagak. Ya, neukalon. Sidroe ureuëng inong di Alue Beurawe gu. Ureuëng meukawen di sampéng rumoh. Sikhan uroe teungku geuboh beudak. Geuboh beudak, geuboh gincu, geusok bajée cukup lagak, geusok rok cukup seumpét, keunong silop tinggi, alèh nyan keunong taih meuranté, ranté kuneng, meuh mandum that. Ubé raya taih teungku, amplop di dalam siôn tok. Taih ubé raya, amplop di dalam, 2.000 asoe di dalam. Jak bak undangan gob. Sigohlom keuneuk beurangkat, geucok HP, geuselfie sigoe. Tret beutôi. Geu-upload di Facebook. Mau ke undangan. Sebentar-sebentar undangan, sebentar-sebentar hampir bosan pigi undangan. Na ureuëng suka 50 droe. Geujak undangan suka gob. Watée geujak meunoe sa, geujak, aneuk ureuëng inong nyang geujak. Watée geujak, meunoe geujak, ami. Ha, cara ureuëng inong jak. Ha, geulipat. Teuta eu meulipat meunoe jak. Seubab rok geuseumpét, nyang puta-puta dah geujak. Teuta eu nyan lagée hana geurah ék geujak. Itanyong lé gob, "Hon jak?" "Lôn jak bak undangan." "Pat?" "Empat sampéng rumoh." I sampéng rumoh cukôp lagak. Nyan peureulée peurumpok ngon manusia, tapi nyang aneh nyang lôn keumeung peugah, meurumpok ngon Allah hana göt. Watée seumayang ija teuleukom, ék lalak na deuh droe. Bajée trok 700 ribée, 800, sijuta ék bloe bajée. Tika musala i rumoh teungku, ambal 2 juta teungoh yum. Tika musala seumayang ku, ata lam peunuwoe jameun. Gamba meuseujid, teuta eu keu lé hi gamba meuseujid, cit ka hi gamba deungon arang daerah nyan. Ka itam. Entai geusujut ukuran lewat geuh nyan keudeh ukeue, musala tinggai bak dadan, ku ka keuot. Payah tarek keudeh sujut lé nyan tapeuleueh, gisa bak musala. Nyan watée seumayang. Lagée lôn peugah bunoe, HP ék bloe, nyang han ék bloe Quran. Laén mandum ék bloe, nyang han ék bloe nyan meurumpok ngon Allah. I kamoe agam meurumpok ngon Allah. Na ureuëng ka tuha watée seumayang pakèk ija krông, pakèk bajée dalam. Bajée dalam jameun mantong gamba itiek ansa meulangu. Tiep-tiep gamba itiek ansa inoe. Teubayang aju bak TVRI peunutup, ha, ka habéh siaran. Ya kan? Nyan ngon nyan seumayang, ngon bajée dalam. Seumayang. Nyang gura toko bangunan teuta-eu dumpeue na dalam toko geuhnyan, beusoe na, seumen na, dumpeue alat bangunan. Ngon bajée bangunan geujak seumayang. Teuta-eu teuk bak rueng geuhnyan, Allahu Akbar, ban teukeubit ta-eu ju bak rueng, usaha dagang. Subur Jaya, menjual alat-alat bangunan, besi, macam dum semen, bak ujong na gamba geurek lam, pakailah geurek Arko tinggal sorong. Nyang meukat keulontong, Teungku, nyang meukat-meukat keulontong glosir, nyang meukat nyan, iga nyang bajée na cit bajée, bajée hadiah nyan, taibi nyan, angkeueng bajée nyan geujak seumayang. Meunan bang sa, ilôn peugah bunoe, awak Arab nyoe siap lôn, sabe-sabe siap seumayang. Tanyoe keu seumayang lagée nyan, meukat lagée nyan, brrr, beudôh plueng, ban ta-eu bak rueng nyan, cit meutuléh ubé raya, "Minumlah Lasegar agar hilang panas dalam." Meunyoe keunong bajée koran, Teungku, abéh Fatihah hana abéh nyan tabaca. Nyoe neupreh dua uroe teuk, nyoe ka trok nyoe, nyoe ka musém kampanye, Teungku. Nyang ngon bajée caleg jak u meuseujid. Ladôm na nyang lagak bacut, nyan sang tim ses, bajée jah. Ngon bajée jah, tapi na gamba partai cit likot. Ladôm cit ngon bajée kawöh oblong. Nyan nyang gura abéh, nyang abéh sakét, meupaké lom lam seumayang. Bang geudang awak meusi nyoe contoh, nyoe contoh, bèk lakée meu'ah nyang deungoe beugöt, bèk salah deungoe, teuka meuramah kée. Contoh. Hai kon mandum lagée nyan kan, contoh kan jeuet adak saboh. Bang geudang, "Allahu Akbar," awak PNA, bang geukalon blah runoe PA, bang PA, geugeusé na jadén. Geulingkeue, hanjeuet meusapat. Aneh. PA ngon PNA hanjeuet meusapat. Aci neutanyong bak awak PNA. Peue ta lé tujuan awak kah ukeue nyoe? Tujuan ukeue PNA peue ta? Tujuan Teungku nyoe taneuk cok nanggroe, taneuk peugöt nanggroe nyoe, beuteudong nanggroe Islam, beulagée muwoh, beulagée asot, Teungku kiban cara, itu nyoe beuék bendera-bendera rot keu nyan, nyan tujuan. Tatanyong bak PA, ikah peue tujuan? Saban cit Teungku, meunyoe saban geupeucéng paké ma keuh. Nyan lampah ka tantok ulée bandua. Nyang meusti saboh tujuan. Pakon hai gabong dua keudeh. Keupeue peugah saboh-saboh. Hana mangat Teungku tatoh ék teutumpok gob. Ha, alasan. Alasan. Tamong lam ulée alasan. Ureueng jih lam uteuen sapat lam meuseujid pakai. Di awak Golkar, Allah, bangga awak P3, oh, nyoe dang. Awak Jokowi belah reudeh. Nyang abéh gura lheueh dang meunan, Allahu Akbar, ka mandum ban geujeungök Teungku Imum ka PDI Teungku. Gamba keubeue bak rueng, na nyang keu lakawan Hansa seumayang, oh, Teungku Imum keubeue, Teungku Imum keubeue, Teungku Imum keubeue. Di bèk dang paké nyan. Nyang keujeuet leubeh gét meunoe jih. Nya, hai nyoe keu mandum na peugah keu saboh-saboh partai tanyoe kan, nyang bèk tapaké lam meuseujid gara-gara nyan. Nyang keujeuet tanyoe jak meuseujid beusiap, meurumpok ngon Allah beusiap. Tanyoe dalam udép nyoe beusiap. Aneh udép tanyoe, aneh beutôi, aneh. Meusi malam nyoe geujak Abdul Somad keunoe, lakée meu'ah. Meusi Abdul Somad nyoe hana silah Abdul Wahid kan. Meusi jak Abdul Somad malam nyoe, trok Abdul Somad. Aneuk miet muda-muda Teungku bajée-bajée oblong, tupi, tai thok, iluweue-iluweue beukah-beukah meunan, iluweue model lagée lawét nyoe, lagée tutong-tutong ngon gosok nyan na. Nyan nyang iluweue nyan ka jeuet jak meurumpok ngon Abdul Somad lakée poto sigoe. Ka jeuet. Meunyoe ka jeuet pih ulok-ulok that kai. Hana jeuet pakon. Meusi teukeudi geujak Abu Kuta Krueng malam nyoe. Idroeneuh ureueng inong hana siap, meusi hana paih pakaian, neujeuet meurumpok ngon iluweue lejing, neujeuet meurumpok ngon Abu Kuta Krueng. Ha, ci neukalon. Tanyoe ngon manusia hana jeuet meurumpok meunyoe hana paih, tapi ngon Allah peue jeuet tajeuet, nyan jeuet masalah. Aneuk miet muda lagée haba bunoe Teungku ngon bajée-bajée oblong nyang iluweue-luweue nyan, ijeuet meurumpok ngon Allah, ngon Abdul Somad ijeuet, ngon Abu Kuta Krueng ijeuet. Ha, neukalon. Abu Kuta Krueng lagée tanyoe cit manusia, teuma beda gobnyan na ileumé geubri lé Allah. Gobnyan ulama, Abdul Somad pih teuma nyan. Teuma tanyoe ngon Allah nyang peugöt Abdul Somad, nyang peugöt Abu Kuta Krueng, nyang peugöt tanyoe, pakon tajeuet meurumpok meunan. Ureueng inong geujeuet tamong ngon iluweue lejing lam meuseujid, masya Allah, naudzubillah. Ideh lam meuseujid ideh, ideh sok pakaian neumpeue. Lheueh seumayang sut ija-ija krong pasoe lam tah tinggai luweue lejing, duek boh-boh beudak na lam meuseujid. Lheueh boh gincu eu nyoe eu na beureh barô teubiet beudah jak lam meuseujid cedit, cedit, cedit ngon luweue lejing. Amangat aneuk bom ka lam punggong geutasat. Peue ulok-ulok kai. Ha, ni hai kon hinoe tapeugah kan, tapi nyoe na keunyataan lôn peugah. Nyan ban tanyoe hana siap geutanyoe meurumpok ngon Allah. Tanyoe beulagak, sineuk tanyoe. Ubena ureueng maté mandum ija gaphan putéh nyoe kan. Putéh. Adak meudeh ureueng Alue Beurawe nyoe na nyang kaya sidroe, Teungku, kaya that-that geuh nyan. Keupeue beujak putéh geuh nyan? Adak meudeh ija gaphan ijo ju pakon. Ma ék jeuet ija gaphan ijo Teungku, meuitam pih jeuet, mirah pih jeuet. Pakon hana peugét? Ijak kafan putéh sunat. Tapi pakon putéh? Tanda persatuan. Pakaian putéh pakaian geucinta lé Nabi. Pakaian putéh pakaian geusayang lé Allah. Ubena ureuëng jak u haji geupeubuet umrah geujak haji, teuk geu-ihram ija putéh. Ubena manusia lam donya nyoe teuk ipeubuet haji teungoh ipeubuet umrah ija putéh. Watée maté mandum ija putéh. Meusi na ureuëng alu beurawé, geupakée ija kafan ijo. Maté geuh nyan hana jeulaih, jeuet keu burông, burông ijo, ék ya dah. Ya na burông ijo. Ibeudôh burông, burông ijo igrok-grok lam gampông, ku nyan sakét pruet ikhém gob. Ikheun lé ureuëng mubuet laju. Macam ka burông jaman now. Nyan roh ikheun lé burông, hék tagrok meusidroe tan yo tawoe taéh lam jrat na jih. Tapi meunyoe putéh cit kaya ureuëng. Cit kalon putéh, tanyoe ya keu poncong gara-gara putéh. Nya. Beudôh ureuëng inong geurah ija teuleukom gadée bak mon inan na taloe teungku gadée nan. Beudôh lakoe poh 3 malam baru geuwoe lagée eu bola di keudée. Poh 3 malam geuwoe geupeudong honda ikeue geujak u likot bak mon teungku. Kareuna tanyoe gasien bacut mon di likot. Jak rah tiak aki, meunan keuneuk rah aki sampoe rumoh bak lheueh ureuëng meulinggai. Nek mah meulinggai. Ka tuha nek mah nyan. Umu geuh 80 leubeh meulinggai. Teungoh geucrông ie lé lakoe, blom geutiek tima, roh geujeungeuk keunan, ban geujeungeuk keunan, rupanya ipot angén, meugok-gok ija teuleukom, ija teuleukom. Hi, nyan di lakoe teungku tima-tima lam mon, silop-silop mirado tinggai. Ateueh pageue lewat, honda hana gunci, hana gunci, tan geutuho geuplueng. Sampoe hana geuwoe malam nyan. Singoh ka beungoh poh 8 geuwoe lakoe, geutanyong lé peurumoh, "Hana jak beuklam honda, honda hana gunci." Geutôi lakoe, "Hana jak na, keu hana jak." Kan peujeuet mai droeneuh, hana jak lheueh neuwoe honda, honda neupeuduek hana neugunci bak honda hana neucok. Silap seupôt silap bak mon. Silap lom. Ma peujeuet droeneuh ilée, peue peujeuet mai. Wak mah geuwoe beuklam. Sampéng lom geujak dang inan. Beureutoh pageue kugrop. Iwak mah idék tan geuseumayang cit teungoh geuincok lé malaikat. Oh, teukeudi na geuseumayang teungoh lalée ngon nikmat, pajan geuwoe ma wak mah, tapi peudalée keu wak mah sampoe rumoh nujoe. Peugah lakoe, sampéng kée na geudong, pap ku, geujeulaih kalon. Keu lalée ka, engkang kan droeneuh, aji putéh-putéh bak sagoe mon. Geuseuôt lé peurumoh, ija teuleukom lôn hana kuku, na keuh. Ha, ni. Nya kan? Meunyoe keu putéh cit kaya teuh. Adak malaikat lam kubu. Adak malaikat lam kubu meunyoe putéh meupikiran, kan putéh dah. Nya. Cina eu manyét kafé. Meusi manyét Cina, Cina watée maté teungku kan jah ipakée kan? Bajée jah kan? Keunong bajée jah, geuseumiyueb bajée jah, cut tanoh ipeuduek lam kubu lam bajée jah. Nyang geujak malaikat teungku cit meuram-rab buka hana keudéh. Peugét tanyoe nyang cit tai tong seuôt. Ban geu-i malaikat pakai bajée jah, geuhambô ju bam, bam ju geulantak malaikat. Hana tanyong-tanyong teupeu lé. Peugét tanyong mamar buka. Cit tai teupeu. Mbak bajée mantong ka geuturi. Tapi meunyoe ija kafan putéh, meupikiran malaikat. Dan geupreh lé ban geu-i malaikat soe nyoe. Lé ija kafan putéh, sebab bak putéh mandum nyoe soe dalam. Ban geu-i meusi Abdul Wahid dalam, ka jeuet geutanyoe mara buka ban geu-i Abdul Somad. Abdul Somad. Peuet boh mazhab jeuet geuh. Peue-peue nyang itanyong gob jeuet geuh. Geutanyong malaikat, galom geutanyong ka geuseuôt ju. Keu malaikat Abdul Somad, ya, ya, aku pikir Abdul Wahid lewat. Ban geubuka lé ija kafan, Abu Kuta Krueng di dalam. Lé ija kafan, Abu Paloh Gadeng di dalam. Lé ija kafan, Abu Mudi sama lengan. Meupikiran malaikat. Nyang keujeuet maka hati-hati malaikat kareuna putéh. Meunyoe meunan na keistimewaan. Nyang keujeuet adat tajak seumayang, tasôk bajée putéh. Usahakan tiep uroe Jumat sôk bajée putéh mandum ngak meuhi. Leubeh-leubeh uroe Jumat adalah haji ureuëng fakir. Tanyoe gasien-gasien teungku haji tanyoe nyang keu uroe Jumat beudôh jak sôk pakaian putéh. Nya meunan. Jadi bék lé ngon bajée-bajée nyang hana meuoh meureumpok ngon Allah. Tanyoe ureuëng inong lagée nyan cit. I rumoh boh beudak beulagak, boh minyeuk wangi meureumpok ngon Allah. Nya meunan. Insya Allah, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahu biqalbin salim. Akan troh saboh watée singoh di akhirat, la yanfa'u malun, hana manfaat harta dan aneuk, illa man atallahu biqalbin salim, kecuali ureuëng nyang gét hati. Maka Nabi geutanyoe gleh hati, geupeugleh hati lé malaikat, geupeusôk pakaian syeuruga, geuboh minyeuk wangi, barô geucok Nabi geupeuék bak Allah Taala, jak cok seumayang limong watée nyang tapeubuet lé geutanyoe siuroe simalam. Mudah-mudahan tanyoe até beugleh, pakaian beugleh, mudah-mudahan singoh di akhirat meureumpok deungon Hadirin yang berbahagia, tanpa terasa hai mi meutuwah jeuem sideungoe sa lewat 5 menit waktu Indonesia bagian Alu Beurawe. Sebagai penutup, tabeuet jaroe. Geutanyoe ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet jaroe. Kadang na aliran laén lam kawan nyang han jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong nyan awak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولأهل بيتنا ولجيراننا ولأهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا الله يا أرحم الراحمين. اللهم سلمنا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم إسلامنا وسلم أموالنا وسلم أجسادنا. سلمنا يا الله وأهل بيتنا. سلمنا يا الله من بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. سلمنا يا الله من بلاء الدنيا وعذاب يوم القيامة. ببركة شهر رجب وببركة شهر شعبان وببركة شهر رمضان يا رب العالمين. اللهم أنزل الرحمة والشفعة والنعمة والسلامة والبركة والمغفرة خصوصا على أهل هذا الجماعة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقنا يا الله عذاب النار. وقنا يا رحيم عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.